Acu, twalaḍ tura ma tukreḍ aḍar ɣer deffir, aṭas, aṭas akk ad ak-d-ibanen. Tikwal ad yili teqqnent wallen-ik, ur tfaqeḍ ara, ad tedduḍ kan, axaṭer akkagi tewwiḍ-d aratus, l'élan, aratus s teqbaylit. Dɣa deg uratus-nni ad qqnent wallen-ik, acu mi ara takreḍ aḍar ɣer deffir, ad s-tiniḍ rǧu kan, rǧu kan ad ḥebseɣ cwiṭ ad waliɣ. A ziɣ aṭas akk ad ak-d-ibanen. A ziɣ aṭas ur twalaḍ ara, aṭas akk ad ak-d-ibanen. D acu i d-ibanen, yiwet si tid akk i d-ibanen, aṭas i d-ibanen, acu yiwet kan ad awen-d-iniɣ d acu-tt. A ziɣ ad tebɣuḍ ad txedmeḍ ayen yelhan. A ziɣ llan yemdanen, soi-disant, i k-iḥemmlen, i k-yefkan, i k-d-igan arfif, i k-issulin, voilà, i k-d-yefkan afud et tout. A ziɣ imdanen-nni, ala. A ziɣ ur ilaq ara ad tsemḥeḍ. A ziɣ ur ilaq ara ad teǧǧeḍ si lḥeqq-ik. Akka keččini ad tebɣuḍ ad teǧǧeḍ si lḥeqq-ik, ad tsemḥeḍ, ma yella dɣa surtout ma yella teccḍeḍ am akken ccḍeɣ, am akken ɣelḍeɣ nekkini, ad tebɣuḍ akkagi ad takreḍ aḍar ɣer deffir, ad s-tiniḍ rǧu tura, waqil teqqnent wallen-iw, il est temps de, yewweḍ-d wass anida ldint-d, aql-i ad ttwaliɣ, tura ilaq ad dduɣ ɣef wayeg i ttwalint wallen-iw, axaṭer am akken i d-wwiɣ aratus, qqnent wallen-iw, am userdun, ma as-terreḍ tiṣfiḥin n wuzal ɣef wallen-is, les œillères-nni qqaren s trumit. Ay teddu, yettwali ara, hmel kan. Acu, ma tekkseḍ akkagi leḥjeb ɣef wallen-ik, ad twaliḍ ansi d-tɛeddaḍ, ad twaliḍ ɣur tewwḍeḍ, aṭas akk ad ak-d-ibanen. Donc, mel-iyi ay amdan, ad truḥeḍ ɣer s amdan i yebɣan ad isemmeḥ, i yebɣan ad yeǧǧ si lḥeqq-is, ma yella ad yeǧǧ si lḥeqq-is, ilaq ad yeǧǧ si lḥeqq-is di lfayda, mačči ines, di lfayda nniḍen, yerna am akkagi di lfayda n teqbaylit. Acu k-id-yewwin ad d-tegreḍ iman-ik, neɣ ad d-tegreḍ iman-ik ad as-tiniḍ ala, ala, ur ttsemmiḥ ara, ala, ur tteǧǧa ara si lḥeqq-ik? Ayen? Ayen, mel-iyi tura amdan ad iyi-d-yinin akkagi, ara iyi-ɣunzun, neɣ ad yesḥassef fell-i, acimi? Axaṭer bɣiɣ ad semḥeɣ. Axaṭer bɣiɣ ad semḥeɣ, yerna ahaten ad ǧǧeɣ si lḥeqq-iw. Kečč ay amdan, iqerḥ-ik lḥal deg wayagi fell-i, iɣaḍ-ik lḥal ɣef wayagi, ɣef ssmaḥ-agi ad semḥeɣ si lḥeqq-agi-inu ara ǧǧeɣ, iɣaḍ-ik lḥal. Acimi i k-iɣaḍ lḥal? Ay, bɣiɣ ad ẓreɣ acimi i k-iɣaḍ lḥal. Axaṭer limer d lebɣi ssmaḥ, akk ad teǧǧeḍ cwiṭ si lḥeqq-ik, i wakken ad yili wayen yelhan, d ayen yelhan. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ keččini ay amdan, ay aqbayli, a taqbaylit, iɣaḍ-iken lḥal, acimi? Axaṭer Agawa issuter ssmaḥ, axaṭer Agawa yeǧǧa si lḥeqq-is, mačči yiwet, yerna mačči yiwet ay sliɣ, ziɣ ula d ayen ur nelli, ziɣ rnan-t-id ar t-ssexdamen. Donc, tura ass-agi, mačči d wagi i d-yewwin Bati, ay d-yewwin Bati, bɣiɣ ad d-taliḍ a Travolta, keččini d amezwaru, ad ak-fkeɣ 10 ddqayeq, axaṭer ulac acu ur d-tesserseḍ ara deg-neɣ, ciṭ n live i d-nexdem way gar-aneɣ, ad nettqeṣṣir, nefka-yak awal, yal tikkelt nettak-ak awal, acu d umatu kan tteɣziza, d umatu kan sbabbasen, d umatu kan kksen-iyi awal, d umatu ttagaden-iyi, d umatu ay ttergigi zdat-i. Imeslayen-agi akk la d-ikken akk, ad d-iffɣen, imeslayen am igad-agi d-iffɣen seg-k, a Travolta, i wacu? I wacu? Yerna s lemḥadra i k-nettmeslay, i k-neqqar ɣur-k, s ttawil. Donc tura Travolta, ad teqqareḍ xaṭer tenniḍ-asen i yimdanen belli yettwakkes-ak lweqt, nettagad-ik, nettergigi, bla bla, amek akken i yakulli, yerna ur ẓriɣ ara, ɛni le MAK keččini a Travolta? Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella Travolta, il est du MAK. Il fait partie du MAK. Neɣ d awal kan. Neɣ d tacmat. Ad tecmatem di le MAK, c'est des éléments am igad-agi, ay icmaten di le MAK. Acu, ur cukkeɣ ara, axaṭer send iḍelli nniɣ-ak, ma yella le MAK kečči, amek akken yak truḥ akk-lli d asemɛreq. Donc, Travolta, monsieur Travolta, je t'invite à t'exprimer, hein, sur la question pourquoi tu es contre juste une petite plateforme sur les réseaux sociaux, monsieur Travolta, akked wigad i t-icuban, aṭas akk i yellan d irgazen d tilawin, vous êtes contre. Alit-d, qennɛet-d Iqbayliyen i ifehmen c'est quoi une plateforme sur Internet, sur les réseaux sociaux, ilaq ad ten-id-qennɛem acimi kunwi, vous êtes contre. Voilà. Yyaw ad tmeslayem, init-d acimi. Ad nẓer acu yellan deg wulawen-nwen, acu yellan di lemwax-nwen, ad nissin tiktiwin-nwen, acimi, pourquoi tu es contre ? Voilà la question. Pourquoi tu es contre ? Atan yeldi lgast a Travolta, ceggeɛ-d tinubga, ad tmeslayeḍ i d-ssnen Yiqbayliyen, ad asen-tesfehmeḍ acimi tu es contre une plateforme faite par des Kabyles, en kabyle, pour les Kabyles, pour l'intérêt de la Kabylie. Travolta, tu es contre. Ali-d sefhem-asen-d i yimeddukal-ik acimi. Aha, usan akk nwali akkagi wagagi, ha? Neɣ d asfuǧǧeɣ. Neɣ d asfuǧǧeɣ ad tmeslayeḍ, ad takeḍ lḥeqq iman-ik. Tagi d taqbaylit, tagi d taqbaylit-nwen. Alors, ur ẓriɣ ara les pseudos-agi en anglais. CC, azul a CC. Azul. Ansuf yes-k, azul keččini. Gerrzeɣ, i kečč tgerrzeḍ? Wellah, nelha ddeqs fell-ak, s lxir. Tanemmirt i keččini d-iseqqden ar ɣur-i. Acu tenniḍ keččini di la plateforme-agi i nebɣa qu'on veut réaliser sur les réseaux sociaux, faite par des Kabyles, pour les Kabyles, dans l'intérêt de la Kabylie? Acu tenniḍ? Est-ce qu'il y a une casquette politique, a gma? Il y a pas de casquette politique. La seule casquette et la seule couleur i yellan d aqbayli. Kečči d aqbayli, kemmini d taqbaylit, ulac tawwurt. Ah, bah, donc, dans ce cas-là, je suis d'accord. Mais s'il faut lui mettre une casquette politique, j'ai des choses à dire. Mais ma yella tenniḍ-d. Non, d acu la casquette politique? Tella yiwet, nekkini bu yecban, nniɣ-awen, nekkini, voilà, d aqbayli gar yiqbayliyen, acu aql-i d-qqareɣ d acu? Nekkini bɣiɣ timunent, nekkini, je veux vivre, bɣiɣ ad idireɣ l'expérience-agi d'une Kabylie pays. Bɣiɣ ad tt-idireɣ avant de mourir, avant qbel ad mmteɣ, bɣiɣ ad idireɣ tagi ay yeḥkem uqbayli. Ad ẓreɣ d acu ara. Le problème, mačči d keččini. Donc, wali sli, donc, nekkini atan nniɣ-d acu bɣiɣ, d azref-inu, bɣiɣ timunent i la Kabylie, je veux vraiment l'indépendance, ad tili la Kabylie comme un pays. Acu wagi d nekkini, d agawa kan, agawa anwa-t, d aqbayli gar yiqbayliyen. I kečč ay aqbayli, acu tebɣiḍ? Agawa yenna-d acu yebɣa. Attan, ma yehwa-yak, la plateforme-agi, c'est un peu ça. Ad nemmeslay akkagi. Ulac, d la politique. Bah oui, on fait la politique tella, aḥric i k-yehwan, tella la politique. Ula d la cuisine. Il y a une politique de cuisiner. Donc, la plateforme-agi, ad d-tessiwel i Yiqbayliyen ad mmeslayen. Acḥal i yellan ur ttmeslayen ara, ur d-nnan ara i yiseggasen-agi akk iɛeddan ssusmen, à savoir acu sen-tt-yekksen. Nekkni nebɣa ad nexdem la plateforme-agi i wakken aqbayli akked teqbaylit sɛan axxam anida mi ara mmeslayen yella wid ad sen-d-isellen. Ur ttmeslayen ara di le vide neɣ, non, ma tmeslayeḍ dagi, yella wa ak-d-isellen. Donc, est-ce que c'est une bonne chose, c'est une bonne idée, c'est une bonne initiative, non, c'est une mauvaise initiative? La plateforme, nekkini ɣur-i, par exemple, la plateforme, c'est une bonne initiative dans le sens où on peut, chacun son petit savoir, chacun son petit travail de colibri, nezmer ad nexdem quelque chose pour notre identité. Et pour notre culture, pour notre, isem-is, communauté kabyle. Oui, bien sûr. Oui, ad nemmeslay, nesqerdec uguren-nneɣ. Neččur d uguren, ha, uguren, mačči siwa ugur, tutlayt-agi i yettwakksen, i yesɛa wugur, i yesɛa uqbayli d ugur. Aqbayli meskin yeččur d uguren. Ah non, écoute, moi je suis un enfant qui a grandi dans la Kabylie, ma tebɣiḍ, opprimé. On l'est, bah, tu peux dire toujours qu'on l'est. Nekkini, ça fait longtemps que je t'écoute, hein. J'avais un autre, mais j'ai admiré ton travail au départ, parce que déjà, tu faisais la critique, l'islam, nekkini ɣur-i wagi d ugur ameqqran. D ugur ameqqran akk Leqbayel, ya, wagi d amezwaru. Ma nwexxer wagi, le reste, yeshel ccɣel akk. Après d luḍa. Tfehmeḍ, ulac akk asawen akk. C'est-à-dire, tzemreḍ ad d-tiniḍ même d akessar. D acu? Thedreḍ f timunent. Thedreḍ f timunent. Timunent, tenniḍ-d nebɣa ad nẓer, bien sûr, la Kabylie indépendante uqbel ad nemmet. Mačči nebɣa. Attends, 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 attends. Mačči nebɣa. Mmeslayeɣ-d ɣef yiman-iw. Nekk d aqbayli gar Yiqbayliyen, mmeslayeɣ-d ɣef yiman-iw. Ilaq ad nettixer i tagi, ilaq ad nettixer i wawal-agi, ad nettmeslay s Yiqbayliyen nniḍen. Ala, mmeslay-d ɣef yiman-ik. Keččini acu tebɣiḍ ay aqbayli? Keččini, s timmad-ik, CC, amek i turiḍ? Clean Creed. Keččini, autant que Kabyle, d azref-inek ad d-tiniḍ acu tettxemmimeḍ. Ɣer-iyi-d Ḥmimi, ɣer-iyi-d Ḥmimi. Aya, ma ɛewqik kaya, ɣer-iyi-d Ḥmimi. Ce que je voulais te dire, d'ailleurs, si tu veux, j'ai même commenté la publication sur cette plateforme, Guina. Je suis d'accord, entièrement d'accord de redonner aux Kabyles. C'est une chose que j'ai fait dès 2001, juste après 2001, pendant 2001. C'est redonner aux Kabyles, et en 2001, si tu critiquais l'islam ou Mohammed, tu étais considéré comme un non-kabyle. Et ça, maintenant, les gens honnêtes, maintenant, les gens Gezmeɣ lweqt-ik, gezmeɣ lweqt-ik, ur k-iruḥ ara. Tu vas le reprendre. Di les commentaires, semman-ak-d Ḥmimi le KDS. Est-ce que tu es un KDS? Est-ce que d yella wi tezzenzeḍ? Malheureusement, Est-ce que tu rends service i Tebboune, tu rends service i Cengriḥa, tu rends service au pouvoir mafieux algérien, quraycite? Neɣ c'est faux, neɣ win i d-yennan awal-agi fell-ak, d lekdeb i d-yeskaddeb fell-ak. Ah, c'est un sali-t-id. Sali-t-id. Maintenant, si je suis pas d'accord s timunent-agi, je suis un KDS. C'est comme ça que c'est parti, ay Agawa. Donc, ilaq ad nettixer i wawal-agi uKDS. Rregmat-agi, rgem imdanen s uKDS, ur ɣ-d-iṣaḥ ara. Xaṭi, tagina, c'est la rhétorique du MAK. Ma ur teqbileḍ ara, tenniḍ-asen, par exemple, attendez, yella wannect-agi, i k-d-yennan akka kečč d aKDS, asmi nekkini i lliɣ deg lMAK, netta balak mazal ur ilul ara, neɣ mazal ttlusun-as les couches. A Ḥmimi, yella wi yecetkan, yella wi kent-tmerzeḍ di taddart-ik, tennuɣeḍ akked-s di tmurt-ik, deg wakal-ik, axaṭer tcetkiḍ fell-as, axaṭer tu l'as balancé. Yella neɣ ulac? Je fais des vidéos, tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer le profil-inu, j'ai fait des vidéos sur, nekkini, par exemple, pourquoi je n'accepte pas tes Donc, Ḥmimi, il n'a jamais dénoncé quelqu'un, il n'a jamais dénoncé un Kabyle au pouvoir criminel. De ma vie, walukan balak sous la torture. Donc, il est temps, il est grand temps, ad nekkes awal-agi, taselqeft-agi uKDS. Elle n'a pas de sens. Voilà, on a parlé de ça à Agawa, c'est la rhétorique du MAK ad d-ikker yiwen, le KDS-agina. Nekkni, à l'époque, en 2001, quand il y avait un site, ça s'appelait Ma Kabylie, j'étais un autonomiste. Mi ara nini yiwen uKDS, c'était les gens qui travaillaient pour le pouvoir, justement, en disant, Arboha, tu vois tout ce qui s'est passé. Nutni tura, les petits-agi i d-yulin akkagi, lulen-d iḍelli, ils ne connaissent même pas, ils ne connaissent même pas le MAK, ad d-inin aKDS, Kabyle de service. Ça, parce que j'accepte pas, il y a des choses qui, dans timunent-agina, n'a pas été bien pensée. Est-ce que j'ai pas le droit? Akken ad tesɛiḍ le droit ad d-tiniḍ je veux l'indépendance, nekkini sɛiɣ le droit ad d-iniɣ rju. Lukan tura nekk d aytmaten deg yiwen uxxam, ilaq-aɣ ad naɣ azger, ad s-nexdem akka, ad nexdem, ad k-d-iniɣ a gma rju, ur nesɛi wara, balak yella ṛṛay nniḍen, amek ara ad nḍebber, balak ad nebdu s userdun, balak ad nebdu akka, balak ad nebdu akka. Donc, aqbayli, c'est pour le débat, ur ttsalliḍ ara ar dagi wagi d-yulin akkagi, Ḥmimi, tu es un KDS. Tellement que tuɣalem, le mot-agi, vous l'utilisez à gauche et à droite, yuɣal ur yesɛi wara même pas lmeɛna, yesɛa même pas un sens. Et je reconnais un imbécile, mi ara il utilise le mot KDS. Tu le reconnais immédiatement que c'est un imbécile. Ma tella yiwet seg-wen, au contraire. Nekkini zemreɣ, par exemple, je vais même pas le dire, que c'est vous qui vendez les gens. Yiwen am nekkini, vous m'avez vendu. Vous m'avez vendu à l'État. Allez chercher le makiste qui travaille à l'ambassade de Lyon. Allez chercher le prétendu makiste. qui travaille à l'ambassade de Lyon. Arrêtez vos conneries, arrêtez de, ayen yellan fell-awen, leɛyaḍ yellan, Aḥmimi, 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 sel-iyi-d, qqim-d une poignée de secondes, kfu-d awal-ik. Est-ce que tu es contre la plateforme-agi, neɣ tu es pour? Contre ou pour? Non, moi, pour une plateforme, pour nous redonner notre dignité, notre culture, notre langue, et ainsi de suite, je suis entièrement d'accord à 100%. C'est aussi simple que ça. Maintenant, il faut réfléchir le projet. Est-ce que d ṣṣeḥ ad nawi timunent, neɣ ad neǧǧ quelque chose deffir i warraw-nneɣ anda ur zmiren ara même pas ad ḥerken? Donc c'est ça qu'il faut, il faut s'asseoir et discuter, et j'espère que c'est cette plateforme qui va apporter cette discussion. Il y a pas de je suis pour ou contre. Non, on discute de ça. Akken ad txedmeḍ deg uxxam-ik. C'est aussi simple. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Ḥmimi. Tanemmirt i kečč i d-isfeqden ar ɣur-i. Ar deqqal ma tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ ad d-tiniḍ kra, y a pas de souci. Acku tinubga-k i d-ssaliɣ. Tanemmirt. Ɛisa. Azul a Ɛisa. Ɛisa, amikru-inek. Ɛisa, amikru-inek i tikkelt tis snat. Tufara. Sani ihi lgisṭar ɣer-wen aytmaten. Alors, daɣen tella, yella wayeḍ-nni, mi ara waliɣ amdan tlata wussan, tlata wuḍan, deg wacu i d-yelha? Mais vraiment, amdan yuɣal d tamacint, walaɣ amdan, imdanen, mačči yiwen, mačči sin, uɣalen d timacinin, c'est des robots. Amek uɣalen c'est des robots? Acimi? Axaṭer nekkini, nekkini uriɣ awal-nni n ilemẓi, ilemẓi akkagi spontanément uriɣ-t avec un A. D ayen akk teẓram. Netta apparemment ilaq ad t-aruɣ avec un E. Eh ben, walaɣ imdanen dagi xedmen la fixette fell-as tlata wussan, tlata wuḍan. Yuɣal d tamacint d winna kan. A-nni, A mačči d A, ilaq d E, ddin n Ṛebb. I tuɣaleḍ d tamacint, tuɣaleḍ d arubu. Ad txedmeḍ la fixette ɣef yiwen weksil, ɣef une lettre, a ddin Ṛebbi, tlata wussan, tlata wuḍan, ttixem la fixette fell-as, yuɣal d arubu. 120 les commentaires ɣef la lettre E, mačči d A, mačči d E, agawa, tbeddel. Yiwen daɣen, tazemmurt-nni ilaq ad tili d tazegzawt. Tazemmurt-nni ay agawa, ilaq ad tili d tazegzawt. Et pourquoi pas ur nuɣ ara kra ifurkawen, kra iɛeqqayen uzemmur, ddin Ṛebb. Ddin Ṛebb, d tazemmurt-nni i t-iceɣben acimi d taberkant. Aniɣ terɣa tzemmurt-nni, limer i k-ihwa ad tesxedmeḍ cwiṭ aqerru-k, aniɣ ur d-iqqim ara uzemmur, s kra yellan yuɣal d iɣiɣdan. Aniɣ tazemmurt-nni terɣa tuɣal d taberkant, ulac-itt, tuɣal d taberkant, a ddin Ṛebbi-k. Ala, le monsieur neɣ la dame, ils ont fait la fixette. Tlata wussan, tlata wuḍan, nitni dinna kan, la ttejra-nni ass-a, limer d tazegzawt ay axir. Limer i s-yerna sin iɛeqqayen uzemmur, s yak akka, limer. Waw! Ha? Ha? Tefkiḍ azal i wayen akken ur nemɛin. Tefkiḍ azal i wayen ur nemɛin, teǧǧiḍ ayen akken imeɛnen, ayen akken yesɛan azal, ur twalaḍ ara, ur texdimeḍ ara la fixette ɣef wayen akken ɛzizen, ɣef wayen akken i ilaq ad din. Ala, ala, limer i s-yerna sin iɛeqqayen uzemmur. Limer i s-yerna sin wafriwen, syagi ad d-teffeɣ tili bien, limer tdipasi cwiṭ, tizegzawin-nni, limer yiwen i k-yeqqaren s iẓuran, yiwen, anef, isem-is wagi, tefra rreḥba. Tefra rreḥba, ansuf yes-k, azul. Azul. Ansuf yes-k, azul, tefra rreḥba. Azul, azul. Azul keččini, ansuf yes-k. Azul. Nekk d yiwen seg yimdanen, aql-i je suis contre la plateforme akka txedmeḍ akka. Ini-asen-d i Yiqbayliyen i d-isellen acimi, tafra n, tefra rreḥba, sefhem-asen. Sliɣ-ak-d tettmeslayeḍ. Oui. Teqqareḍ-iyi-d win ixedmen ayen yelhan, win, eǧǧ-iyi, maɛlic, aql-i ttmeslayeɣ. Acu ilaq ad d-sefhem? Oui, oui, tura i d-fkiɣ lweqt-nni, ulac akk ugur. Acu sefhem-asen-d i Yiqbayliyen acimi tafra rreḥba, acimi il est contre une plateforme sur Internet. Plateforme-agi, d Iqbayliyen akked Teqbayliyin ara d-issawlen, acimi tu es contre? Ini-asen-d i Yiqbayliyen. Et voilà, tura ad k-d-iniɣ acimi. D kečč ad d-iripundin, akken ad ẓreɣ d acu mi contre nekk. Ilaq ad d-iripundin. D nekk i d-ixedmen srid. D nekk i d-ixedmen srid, sfehmeɣ-d d acu-tt la plateforme-agi, aql-aɣ ssmana i d-nessefham d acu-tt la plateforme-agi. Acu, keččini, tu es contre. Donc, c'est à toi. Atan 3 dqayeq d nnefs ar ɣur-k, sefhem-asen-d i Yiqbayliyen i d-isellen ukessar, acimi keččini, arǧu, arǧu, tura i d-fkeɣ awal. Sefhem-asen-d, mačči ad d-yinin, d kečč ara d-yinin, axaṭer tu es contre. Nekk d ayen nniɣ-d, sfehmeɣ d acu-tt la plateforme-agi. Ttqellib irgazen akked tilawin ad tt-isbedden, nniɣ-d akk ayagi. Tura keččini, tu es contre, ahnan Yiqbayliyen ukessar ad ak-d-sellen, atan 3 dqayeq d nnefs ar ɣur-k, sefhem-asen-d acimi. Tefra rreḥba, il est contre ayagi, vas-y. C'est sûr, je suis contre, qqimeɣ contre. Ad tfehmeɣ ayɣer, parce que, donc, d leqdic yelhan, donc, d leqdic ay yesduklen Iqbayliyen, donc, d leqdic ay yettnaɣen ɣef timunent aussi. Leqdic ay yennaɣen ɣef l'indépendance, keččini d amezwaru, tesliɣ-ak-d avu yakk annect-agi. Tenniḍ-as wagi, mačči d ccɣel-iw, mačči d leqdic-iw nekkini. Fkan-iyi-t-id, nekk ad zuzreɣ akk lali. La première des choses, donc, d ayen yelhan, d ayen igerrzen, d ayen imeɛnen. Ilaq ad nẓer d awi yellan, ilaq ad d-tefkem, ilaq wigad d-iqedmen leqdic-agi, wigad d-iswejden leqdic-agi, ilaq ad ten-nissin s yismawen. Ilaq ara d-ilin d uffiren, ilaq ara d-iffeɣ leqdic deg ubeḥri kan akka, xaṭer ilaq ad nissin ismawen n leɛbad-agi. La deuxième des choses, wala wigad isutunin leqdic-agi, d wigad yellan contre le MAK, i yellan akk i isutunin leqdic-agi, akken ma llan, nessen-iten yiwen yiwen, wigad akk yellan d'accord daki, anan akk contre le MAK. La troisième des choses, est-ce que teẓriḍ aniwer ileḥḥu umennuɣ-agi? Gezmeɣ-ak amikru i wakken ad k-id-smektiɣ acu d-tenniḍ. Ur ɛad tessineḍ ismawen-nsen, ar tazwara tenniḍ-d ur tessineḍ ara ismawen-nsen, ilaq ad awen-d-nefk ismawen n wigad-agi, acu d umatu keččini tessneḍ-ten belli wigad-agi yakk i d-ifkan akk ismawen-nsen, ils sont contre le MAK. Kemmel awal-ik. Amikru-inek, tefra rreḥba. Aha, nceggeɛ-ak-n tinubga, kemmel awal-ik. Ur d-nniɣ ara ssneɣ wigad i yellan deffir leqdic-agi. Nniɣ-ak-d ssneɣ d'accord akked leqdic-agi. 80% wigad i yellan akked leqdic-agi. Wigad i k-d-iqqaren, ok, i k-d-nniɣ ssneɣ. Ur ara awal. Nniɣ-ak-d ur ssineɣ ara wigad i yellan deffir leqdic-agi. Xaṭer, donc, d ccɣel azedgan, d ccɣel ilhan, d ccɣel ad d-yawin talwit, d ccɣel ad d-yawin tilelli, d ccɣel ad d-yawin, ilaq ad nissin leɛbad-agi, parce que d ayen ilhan i d-fkan, dɣa ad d-fken udmawen-nsen, ad d-fken ismawen-nsen, dɣa ad nwali est-ce que d leɛbad izedganen, est-ce que d leɛbad ur yesɛin ara ammus déjà, est-ce que, ilaq ad nẓer quand même, d ayak. La question atan, elle est claire. La troisième des choses, sliɣ-ak teqqareḍ-iyi, iwa mbeɛd, imi yella parti politique, ilaq ad yili parti politique, safi, neffeɣ ubrid ma yekker-d parti politique, un parti politique, ad tt-id-créer ay Agawa, azekka ma niwi timunent, créer parti, azekka ma niwi timunent, créer parti politique, je suis là, lak tura, aql-i ak zdat akk n medden akk, créer parti politique, aql-i ma niwi timunent. Tura aql-aɣ deg umennuɣ, neḥwaǧ les partis politiques. Neḥwaǧ yiwen uparti ay yennaɣen ɣef timunent n la Kabylie. Ayen akk ay yebḍun akk Leqbayel, aql-aɣ nebḍa ɣef 10 iḥricen, ayen akk ad d-ternum d beṭṭu ay yernu ad yebḍu, parce que ccɣel-agi txedmem akka, mačči ass-agi ad teẓreḍ, mačči ass-agi ad teẓreḍ aniwer d-ihegga leqdic-agi. Tura ma yella tettekkaḍ di leqdic-agi, tettekkaḍ, ma yella wwin-k-id ar leqdic-agi, ur teẓriḍ ara aniwer t-id-heggan, ini-yi-d. Axaṭer leqdic-agi d-theggam akka, d win ara ihudden i uzekka, ad ibnu i wass-a, ad ihudd i uzekka. Ata wawal-iw ar daki. Point. Tanemmirt, Tafraqt. Oui. Suref-iyi kan ad d-rnuɣ awal, yella akked winat-nni, l'anti-hypocrite, seg ṣṣbeḥ yeqqar-iyi-d ali-d, ali-d, win akk lani akka k-d-yenna l'anti-hypocrite, theggam-d leqdic, teqqarem-d d tilelli akk i yimdanen iqbayliyen, ama d ineslem, ama algérianiste, ama win ad d-ifk tikti-is, nniɣ-ak-d vive Dda Ferḥat, deg commentaire teblukiḍ-iyi direct, ur tḥewwseḍ ara ad tfehmeḍ. Nniɣ-ak-d vive Dda Ferḥat, teblukiḍ-iyi, parce que teẓriḍ ayɣer t-id-nniɣ, teẓriḍ d acu i d leqdic-ik. Hati, attan la dictature, attan tesbeggneḍ d acu i d leqdic, aniwer ileḥḥu leqdic. Nniɣ-ak-d vive Dda Ferḥat, ad uɣal, ma teṭṭfeḍ capture d'écran, ulac aniɣer zegleɣ. Nniɣ-ak-d vive Dda Ferḥat, ulac win ara t-yesseɣlin, teblukiḍ-iyi, ur tteffeɣ ara i ubrid n akkin akkin. D ayen, yekfa wawal-iw, Yahya. Tanemmirt, Tafra, yefra rreḥba. Tanemmirt i keččini. Uqbel ad d-ssaliɣ, bɣiɣ ad d-ɛeggneɣ. Meyyzet ay Iqbayliyen. Meyyzet ay Iqbayliyen d acu ay ttmeslayen watmaten-nwen. Atan wagi isem-is Tefra Rreḥba, teslam-as-d acu yemmeslay, mačči d nekkini ara d-yinin. Je donne aucun avis. Dinna ukessar, tzemrem ad d-tinim di les commentaires acu, s lmizan, s lfen. Mačči d tisleqbatin, neɣ d taḍsa, neɣ d les éclats de rire, neɣ d les intimidations, neɣ d réduire, neɣ intimider, neɣ froisser, neɣ blesser. Donne un avis, voilà. Acu, yiwen qui est contre, ahan teslam-d, yiwen qui est contre une plateforme faite par des Kabyles, pour les Kabyles, voilà. Dans l'intérêt de la Kabylie. Mais bon. Jamal, Jamal. Ttṛaǧuɣ Ǧamal, Ǧamal ad d-yaweḍ. Azul a Ǧamal, Ǧamal. Ur yeqqim ara, ad d-sriɣ Ḥamid. Azul a Ḥamid. Azul fell-ak. Ansuf yes-k, azul keččini. Sneḥqeɣ-d, tura i d-leḥqeɣ live. Sliɣ tenniḍ-d yiwen wawal yelha mliḥ, tenniḍ-d s teqbaylit, nekk ad d-iniɣ s trumit. Donc, ass-agi, Ḥamid, ad k-fkeɣ 3 minutes et demie, ad d-tiniḍ, si tu es pour, ini-d acimi, si tu es contre tikti-agi, la plateforme kabyle, pour les Kabyles sur Internet kabyle, si tu es contre, ini-d acimi tu es contre. Ma yella tu es pour, ini-d pourquoi tu es pour, acu tettwaliḍ deg-s, acu k-yeǧǧan tferḥeḍ s leqdic-agi, neɣ, voilà. D ayen igerrzen, d ayen yefkan awal i medden, ad nwali amek ttxemmimen, ad nwali d acu bɣan, d acu ttxemmimen, ad nwali d acu i ten-yeǧǧan ur d-ggaren aman-nsen s annar leqdic, aṭas n leḥwayeǧ ara nwali s-yes, ad d-itwalen di lɣaci. Bon, nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ déjà, par rapport à wayen d-thedreḍ dinna, comme quoi Leqbayel smuqulen timecṭaḥ, ttaǧǧan timeqqranin. Eh ben, c'est ça, on s'occupe trop de détails et on oublie l'essentiel. Ayɣer mačči akka, ayɣer mačči akka, ayɣer mačči akka. U tis snat, i d-yettalin akka i k-yeqqaren, nekkini vive Dda Ferḥat, vive le MAK, wagi, nekkini je suis contre. Nekkini zemreɣ ad d-iniɣ yiwen n wawal. Je suis un indépendant. Heureusement, je connais le MAK avant de connaître itehturen-agi akk i d-ḍewwaren di les réseaux sociaux s les pseudos, heddren au nom du MAK. Heureusement, heureusement, ssneɣ le MAK, ssneɣ le projet du MAK. Avant ad issineɣ akk itehturen di les réseaux sociaux s les pseudos au nom du MAK. Donc, ay agawa, xedmet ccɣel-nwen, ddut ar zdat, Iqbayliyen n tidet, tesɛam, amek i qqaren, le soutien-nsen. C'est une très, très bonne initiative. Ddut ar zdat. Nekkini, je vous conseille ad txedmem ayen i wen-yehwan. Xedmet ayen i wen-yehwan. C'est pas la peine de chercher, parce que quand tḥewwseḍ le consensus, jamais ad t-id-tafeḍ. Win umi ur yehwa ara la plateforme-agi, la plateforme s-ihwan. Atan ad ixleq ma ilemẓi aqbayli idreɣlen. Ad ixleq ma hwa-yas, je ne sais pas, ilemẓi aqbayli ineslem, ad ixleq ilemẓi aqbayli aɛwij. Akken s-nehwa ad t-xedmen. Win umi teɛǧib ara la plateforme, ad ixdem tayeḍ. Kenwi xedmet ccɣel-nwen, je vous conseille de faire l'essentiel dans les coulisses et laisser quelques, de prendre quelques idées akkagi sur les lives irkelli. Sinon, ay argaz lɛali, ce n'est pas un mouvement wayeḍnin, neɣ d aparti wayeḍnin. On a bien compris le message. C'est une plateforme i yefkan awal i Leqbayliyen. Et je vous conseille ad tili, c'est une plateforme populaire. Mačči akken, mačči, ssalit un niveau mliḥ, ur ttṣubbut un niveau mliḥ, di la moyenne kan. Voilà. Pour toucher toutes les tranches. Awal-iw ar da, tanemmirt. Tanemmirt a Ḥamid. Donc Ḥamid, il est pour la plateforme. Tanemmirt i keččini. Tanemmirt a Ḥamid. Ar deqqal ma yella kra ad iṭuqet wawal, ad xedmeɣ un guest anida ad nemmeslay mbaɣir leɛḍil. Tanemmirt a Ḥamid. Aza, azul ay Aza. Neɣ ay Aza. Azul fell-awen. Ansuf yes-k, azul keččini. Ssarameɣ bxir akk i tellam. Nekkini bu yecban gerrzeɣ, i kečči tgerrzeḍ? Ngerrez, yiwet yiwet kan. Tḍefreḍ d ayen akk yettwabdaren akk ussan-agi ineggura? Oui, oui, ḍefreɣ-d même iḍelli. Isendiḍelli, isendiḍelli akken telliḍ akk. Ḍefreɣ-k-id s usendiḍ-nni am ṣṣbeḥ. Donc, ur yeqqim ara d acu ad ak-d-sfehmeɣ, ayen akk yellan akk teẓriḍ akk-nni. Mais iḍelli, avant-hier, armi d ṣṣbeḥ. Nekk kkreɣ uxeddim, wwiɣ-k akken deg ubrid, ttmeḥsiseɣ. Donc, atan 3 dqayeq d nnefṣ ar ɣur-k, ini-d tikti-k. Ad d-iniɣ juste kra imeslayen kan. Ini-d ayen tebɣiḍ deg usentel-agi, la plateforme-agi. Akk taqbaylit, la plateforme-nni la, akka. Ayen igerrzen, d ayen yelhan. Aql-aɣ da, ad nmeḥses, ad npartaji, ad d-nefk tikti, ahat ad d-nefk ayen umi nezmer. D ayen yelhan, d ayen igerrzen. D lawan. D lawan, Iqbayliyen, amek akken i d-yenna Yeḥya iḍelli, ad nekkes ccḥani, ad nekkes rregmat, ad nekkes ur telliḍ d aɛdaw, ur lliɣ d aɛdaw. Tcudd-aneɣ taqbaylit. D taqbaylit, d lawan. Lawan, Leqbayel, ils sont un peu partout dans le monde. I Fransa, i Kanada, i Marikan, ala di Tizi Uzzu, Bǧaya, Tubiret ur llin ara. Donc, d lawan ad d-naf tifrat, ahat d annect ara d-ifken afud i wakken ad d-bujint neɣ ad d-ḥerken lǧihat nniḍen. Anda yella uqbayli, mreḥba yes-s, on est là, on est pour, afud igerrzen. Nessaram d ayen ara d-yawin ayen yelhan, aql-aɣ da. S wayen nessen, s wayen neẓra, s wayen nesɛa, on apprend toujours di ddunit, nettelmad, yal ass ad nelmed. Afud igerrzen ay Agawa. Akk wid wikad yellan akk yebɣan icudden ar teqbaylit, d lawan, d taqbaylit i d-isawlen, anda ma yella uqbayli, ad ikkes, ad ikkes, ad ikkes akk lbeɣḍ-nni, leḥsed, ad ikkes akk ccḥani-nni, ad ikkes akk, dayen, dayen. D lawan ad ndukkel, ad nban, ad nufrir gar leǧnas akk medden, leǧnas nniḍen, d Leqbayel aql-aɣ da. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, ay Aza. Donc, Aza, keččini teɛǧeb-ak tikti-agi la plateforme n Yeqbayliyen di Internet? Oui. Tanemmirt. Abeɛda dayagi ssutreɣ deg-wen tameddit-agi, ad d-tiniḍ, est-ce que tu es pour neɣ tu es contre? Ma yella ad tedduḍ neɣ ur tettedduḍ ara, ma yella tferḥeḍ s wayagi, neɣ, tanemmirt. Ad neddu. Ad neddu. Tanemmirt, tanemmirt, ay Aza, ma yella yekfa-yak wawal, tanemmirt i keččini, afud igerrzen, iṣaḥ-aɣ-d wawal ur s-nberru ara. Akka, iṣaḥ-aɣ-d wawal ur s-nberru ara. Tanemmirt, tanemmirt ay Aza. Afud igerrzen. Tanemmirt i kečč i d-isfeqden ar ɣur-i. Tanemmirt. Skilo, Skilo, ansuf yes-k, azul keččini. Ssiɣ asawaḍ-nni-inek a Skilo. Wallah ma ẓriɣ amek ad d-tiniḍ, acu i d l'objectif déjà dagina. Azul a Skilo, azul, azul a Skilo. Acimi ur d-teqqareḍ ara azul, ɛni tɣunzaḍ-iyi? Non, xaṭi, xaṭi, azul fell-awen. Atan ihi, akkagi, wi akka igerrez, akka d yiẓid wawal akked-k. Azul, azul fell-awen. Ansuf yes-k, azul keččini. Ansuf yes-wen. Acu l'objectif exactement? Nekk ur ḥṣiɣ ara à peu près. Amek ad d-tiniḍ. L'objectif d acu-t, d acu-t, ma yella kra, imi Skilo d aqbayli, yettmeslay taqbaylit, di la plateforme-agi sya d asawen, ma tili ad tbedd ɣef iḍarren-is, ad ilin yergazen akked tilawin iḥercen, iqefzen, yeɣran, yesɛan tamussni, yal yiwen d acu. La plateforme, exact. Ma yella Skilo i yellan d aqbayli, yella kra ur yefhim ara, yebɣa ad t-yefhem, ur yessaweḍ ara ad t-yefhem s yiman-is, axaṭer tlaq-as leqraya, neɣ yella kra s-ilaqen. Mačči d annect-a i d-teqqareḍ, i d-qqareɣ l'objectif, exact. L'objectif uqbayli, ad nefk i Iqbayliyen-agi d-yettnekkaren ayen yellan, ad sen-d-neqqar acu yellan. Ulac tiwafriwin, ulac wa k-d-igezmen acenfir, ulac wa k-ikksen awal. D aqbayli, iṣaḥ-ik-id wawal, ini-d tikti-k, ini-d awal-ik, ini-d ayen i k-iqerḥen, ini-d ayen i k-isferḥen, ini-d tirga-k, ini-d acu, ini-d asirem-inek. Nekkini aql-i kecmeɣ-d ɣer uxxam-ik, tefkiḍ-iyi-d tikti-inu, fehmeḍ? Aql-i nekkini d inebgi ɣur-k, tefkiḍ-iyi-d lḥerma, amek ad d-iniɣ, qudra-k, tqudreḍ-iyi, Tenniḍ-iyi-d ini-d awal-ik, fehmeɣ. D wagi tura, nekkin acu wen, ma yella tfehmeḍ-iyi-d, tfehmeḍ tikti-agi, plateforme-agi d acu-tt, ad k-fkeɣ 3 dqayeq a Skilo, sli-d, sli-d. Atan 3 dqayeq d nnefs ar ɣur-k, sefhem-d iman-ik, mmeslay. Ad tizmireḍ, awa ad tizmireḍ, ččuren wulawen, ččuren wulawen, ččuren wulawen, ad tafeḍ acu ara d-tiniḍ. Ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara 5 dqayeq. Vas-y, ad k-d-rreɣ comme un minuteur, melmi k-yekfa wawal, ini-d dagi sɛiɣ ad d-iniɣ, ulac ugur. Ad ken-iɛin Rebbi, ncallah. Ah, tanemmirt, a Skilo, tanemmirt. Acu kan i contre? Sefhem-d, voilà, ma yella ur tebɣiḍ ara ayagi, sefhem-d acimi ur tebɣiḍ ara ayagi, yettunefk-ak wawal. Tura ur neḥṣa ara amek ad d-tiniḍ, nekkni d Leqbayel, nekker di tmurt n Lezzayer, la Kabylie, 15 06, lmuhim 10 35, lmuhim nekkni nekker-d d yiwet akk d tamurt akk. Mbeɛd akit, ass-agi nufa-d bɣan ad ɣ-ferqen ɣef Lezzayer. Lezzayer nneɣ, lmuhim, Lezzayer nneɣ, exact. Tettselleḍ? Ad k-d-selleɣ a Skilo, ameslay s lebɣi-k. Lezzayer nneɣ, mbeɛd akit, Lezzayer d irgazen fell-as. Mbeɛd akit, ayɣer ass-agi-nni ad nexleq lɛib ɣef wayen ur nelli ara? Nekkni neẓra. Lmuhim, ma la ḍeymeɣ diɣen akit. Non, ur teḍlimeḍ ara, Skilo, wali, sya d asawen ma yella ad d-taliḍ ɣer ɣur-i ad temmeslayeḍ, ur sseḍlam ara iman-ik, ini-d acu tettxemmimeḍ, nekkini ad ak-d-selleɣ. Ur sseḍlam ara iman-ik, ur ttagad. Lezzayer-nneɣ. Lezzayer, acu kan, ad k-id-smektiɣ ma tebɣiḍ cwiṭ, Lezzayer n wass-agi, Lezzayer n 2025, di tmura n medden, amek i tettwabdar? Tettwabdar belli Lezzayer-agi d taɛrabt tineslemt. Keččini d aɛrab, tura keččini wali a Skilo, sefhem, han ḥebseɣ-ak lweqt-nni-inek, ur ttagad, ur k-ttruḥu ara, ur tesɛiḍ acu ara k-iruḥen. Est-ce que ma yella Skilo yufa iman-is deg wawal-agi, Skilo d aɛrab ineslem? Nekkini d mmi-s n Lezzayer, nekkini mačči d aɛrab, mačči d ineslem, mačči akk d keččini. Skilo, Skilo, yeqqan acu Lezzayer-agi officiel, ma yella tfehmeḍ, Lezzayer officiel. Acu Lezzayer officiel neɣ xaṭi? Sli-d, ilaq ad nemsefham, ur d-neskiddib ara, ur d-nxelleq ara ayen ur nelli, neɣ ad nefk awal-nneɣ, dɣa d ayen ad nɛeddi. A Skilo, ha nḥebseɣ lweqt-inek. Sfehmeɣ akken ad k-fkeɣ awal. Lezzayer n wass-agi n 2025, Skilo yettwaḥsab d aɛrab ineslem. Nekkini d aɛrab ineslem. I kečči d qbel ayagi? Qebleɣ a mon frère. Belli kečči ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ d aqbayli, ilaq kečči ad d-teqqareḍ d kečči d aɛrab ineslem. Nekkini d aqbayli, d aqbayli, d mmi-s n Tizi Uzzu n Wagennun, d ineslem. D aqbayli ineslem, winna sliɣ-ak-n. D aqbayli ineslem, akken yezmer ad yili d aqbayli d amasiḥi, d aqbayli d uday, neɣ d aqbayli ur yettamen, neɣ d aqbayli ur nettamen ara. Nekker-d akked warrac-iw, d les chrétiens, ur ttamnen ara, ur nettemqadar. Tura winna sliɣ-ak-n, kečči d aqbayli, lkuza-inek d isem-is d aqbayli amasiḥi, tesɛiḍ lkuza-inek d aqbayli ur nettamen ara. Acu di Lezzayer officiel, mačči d aqbayli i d-yettwabdaren. Yettwabdar-d keččini, kečči d aɛrab, kečči d aɛrab ineslem, mačči aqbayli ineslem, aɛrab ineslem. Ama d kečč, ama d amasiḥi-nni, ama d win akken ur nettamen, akken akk tellam dinna deg uxxam d les cousins, yal yiwen s wacu yettxemmim, yal yiwen s wacu yettamen, acu officiellement ismawen d acu-ken, d aɛraben inselmen. Tebɣiḍ neɣ tugiḍ? Non, xaṭi. Zeɛma mon frère, acu i d-yenna d lḥaǧa neɣ xaṭi? Ini-d, d awal-ik. Nekkni d inselmen, umbeɛd akin nekkni ur nettefraq ara gar lɛibad. Fehmeḍ? Ad k-d-sfehmeɣ yiwet lḥaǧa. Keččini d ineslem, lkuza-inek d amasiḥi. Ma balak keččini diɣen akit d akrityan neɣ d ayahudi, ur yi-d-uqal manak. Ama. Donc, ur d-qqar ara nekkni d inselmen, axaṭer ahan d lkuza-inek ad teqqar d amasiḥi. Donc, voilà, keččini, tanemmirt a Skilo. Nekkini, a mon frère, nekkini, nekkini. Tura hedreɣ-d ɣef nekkini. Mbeɛd akit keččini akked nekkini, balak akka, keččini tesɛiḍ ddin-inek, nekkini sɛiɣ ddin-inu, mbeɛd akit nemqadar, neqqim d lǧiran. Ay, win igerrez, win ulac ugur. Voilà, ulac ugur. Ilaq ad nemqadar. Akka i d-yenna, lmuhim, iwala-yi-d Rebbi la Bible, fenêtre 86, daxel, lmuhim, ur d-qqareɣ ara xilla. Mbeɛd-agi d nekkni d lɛibad nekker-d d arraw n tmurt. Nekkini amek tebɣiḍ ad k-ḥarbeɣ keččini, autant que keččini d mmi-s n tmurt-iw? Ur ilaq ara. Skilo, atan kfant 3 ddqayeq-nni-inek, rniɣ-ak akk cwiṭ n lweqt. Ad awen-d-sleɣ. Tanemmirt. A melmi tesɛiḍ tikti ad tt-id-tiniḍ neɣ tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal, ali-d, ulac akk ugur. Tanemmirt, tanemmirt a Skilo. D'accord. Tanemmirt i keččini. Ameẓyan, ansuf yes-k, azul. Azul ay agawa. Ansuf yes-k, azul keččini. Azul ay ineɣnasen-nneɣ, azul a tarwa n laṣel. Ay abaḥan-nneɣ. Ansuf yes-k. Aql-aɣ nsawel-ak-d si la Corée du Sud. La Corée du Sud. Afud igerrzen. Ihi, azul d aḥmayan, la Corée du Sud, ansuf yes-k. Ya lakul amhersan, argaz n 30 n 40 sna useggas-a, mazal-aɣ aqeddim ar zdat. Ma ẓriɣ ma tfehmeḍ d acu yebɣa ad d-iniɣ. D acu i ara k-d-iniɣ? Aha, negreɣ-d asteqsi i keččini. Tu es pour neɣ tu es contre une plateforme kabyle faite par des Kabyles, composée de Kabyles pour les Kabyles, dans l'intérêt de la Kabylie. Oui. Ay agawa, nekkni, arrac-agi-nni i d-ittekkaren di 2000 akkit, 90, ttḥibbin lkacir. Lkacir, ma yella ukaskut lkacir, nekkni nexḍa-t. Ihi, afud igerrzen. Timunent i tmurt taqbaylit, d lḥaǧ lɛali txeddmeḍ, d ayen i s-igerrzen, afud igerrzen. Ay agawa, aql-aɣ da k-ttmeḥsis si la Corée du Sud. Tanemmirt-nwen, ttsellim akk ɣef Leqbayel s anda ma llan. Tanemmirt, wigad iḥeḍren dagi, wigad yellan dagi, atan slan-ak-d, tanemmirt i nitni. Tanemmirt ay Ameẓyan. Mauvais temps, ansuf yes-k, azul. Azul fell-awen ay agawa. Ansuf yes-k, azul keččini. Azul. Lmauvais temps si Tmegnunin. Si Tmegnunin, taddart ɛzizen. Ixazem Saɛid, amek yettili? Ahan ẓerraɣ-t, ahan yettili bien. Ihi ttak-as azul d aḥmayan sɣer-neɣ. Ay, il est très bien. Ad as-t-iniɣ azekka. Ad d-ittuɣal ṣṣut-iw sɣur-k. Azekka. Bon, ahan, bon, ad selleɣ, ad hedṛem ɣef la plateforme, walaɣ-d une publication fell-ak, une plateforme juste, semḥ-iyi, dqiqa kan. D Bluetooth. I tura tselleḍ? Akka igerrez, ad k-d-nsel akken iwata. Azul fell-awen. Ansuf yes-k, azul keččini, tura akka ad k-d-nsel akken iwata, llina ad d-ittuɣal ṣṣut-iw, acu tura yekkes, igerrez. D Bluetooth i iceɛɛen, donc. Tfehmeḍ-d asteqsi n tmeddit-agi d acu? Azul fell-awen. Eh ben, c'est bon, d'après wigad i d-iheḍren akkagi, akked la publication i walaɣ yuman-agi iɛeddan, tebɣam ad txemmem une plateforme juste pour les Kabyles. D annect-agi normal, ma ur ɣliḍeɣ ara. Swaswa. Je sais pas, il y a problème de connexion. Attends. L'idée pour faire une plateforme juste pour des Kabyles, pour les gens qui se sentent Kabyles, d'ailleurs, aql-i akked-wen. Ma yella wacu mi nezmer ad t-nexdem, ad t-nexdem, aql-aɣ akked-wen. Ad kksen kan yecɣal ur ilaqen ara, yecɣal, tḥulfaḍ iman-ik d aqbayli, kecm-d ar din ad thedreḍ, ur tḥulfaḍ ara iman-ik d aqbayli, tḥulfaḍ iman-ik d azzayri, tḥulfaḍ iman-ik Lyaman, tḥulfaḍ iman-ik la Syrie, ruḥ ad thedreḍ anda nniḍen, illa wanda ara thedreḍ. Ǧǧet ayen akken yellan d aqbayli, d aqbayli. Nekk ccɣel-nni yeɛǧeb-iyi mliḥ ayagi akk. Walaɣ la publication-nni, partagiɣ-tt même. Ata. Je sais pas, le problème, la connexion. Mačči d problème i yellan, c'est juste un décalage, d annect-nni i yeǧǧan susmeɣ. Ad tsella? Ulac. La connexion. Donc, timegnunin, acu la connexion ara yilin di timegnunin, ad yili Rebbi yid-wen di timegnunin, tagi la connexion. Wicqa, imi ma yella tesɛiḍ la connexion, uɣal-d ar deqqal. Nekkini d aqbayli, ansuf yes-k, azul, je suis kabyle. Azul fell-awen, s umata, azul. Ansuf yes-k, azul keččini, azul. Nekkini ttbexxireɣ kan, ttruḥuɣ. Yehwa-yi-d, cah, yehwa-yi-d. Cfiɣ-as akkagi ma qqareɣ di lakul, mi kecmeɣ lakul akkagi. Ddiɣ ɣer taktabt-nni ad teqqar akkagi deg uxxam, ak-tini ma tusiḍ-d, tbexreḍ-d dagi, ruḥ anda tbexreḍ a wlidi, ffeɣ ɣer berra, au moins. Neɣ de toute façon, ay agawa, ini-d acu tenniḍ di tikti-agi la plateforme. Je suis un... Awa d lɛali-tt, ala, lecɣal-ik akk ḥemmleɣ-ten. Atan ihi, 3 dqayeq, 3 dqayeq d nnefṣ ar ɣur-k, sefhem-d iman-ik. Ya, lmuhim. Nekkini, autant que je suis un Algérien, l'Algérie d taɛrabt, d tineslemt. Tameslayt-agi heddreɣ, ur sɛiɣ wi tt-ifehmen, ur yezmer ad tt-ifhem, ala win i yellan am nekkini. Je pense pas belli akk iger-iyi-d umeddaḥ di tqsiḍt ad hedreɣ ɣef Lezzayer. Autant que nekkini je suis un Algérien, ad ruḥeɣ ad nnaɣeɣ ɣef Lezzayer. Ad ruḥeɣ, lḥaǧa tamezwarut akk ad xedmeɣ, ad ruḥeɣ ad nnaɣeɣ di Lezzayer, ad sɛuɣ tameslayt-inu di lekwaɣeḍ-inu. Autant que ur sɛiɣ ara tameslayt-inu di lekwaɣeḍ-inu, ur zmireɣ ara ad beddleɣ, akka asma ffɣeɣ ar tmura n medden, ulac-iyi, lmeɛna-is nekkini ur existiɣ ara. Ass-agi, autant que nekk d aqbayli, ttnaɣeɣ ɣef teqbaylit-inu, bɣiɣ ad iliɣ d nekkini. Je pense pas belli dérangeɣ n'importe qui, agdud akk i yellan di Lezzayer. Mbeɛd, llan des histoires, chaque yiwen amek yettwali, chaque yiwen amek yeɣra, chaque yiwen d acu yessen. Ad yeqqim kan akken. Mi d acu, awafen ad iliɣ d nekkini. Je pense belli azekka ad ruḥeɣ ad ɣreɣ, taɛrabt-agi ur tsuẓ ar zdat, ur yi-d-tefki tamusni, tettarra-yi kan ar deffir. Autant que bɣiɣ ad hedreɣ nekk d Uzzayri, ad msefhameɣ yid-s, ad hedreɣ s tmeslayt d-agmeɣ. Ttruḥuɣ ara nekkini ad d-kkreɣ yemma, meskint, i d-yekkren di lḥif, tṛebba-yi-d di lḥif, teǧǧa-yi-d tameslayt-agi. Autant que nekkini sɛiɣ ɣer problème, nekk d tyemmat-inu, tesker-iyi-d dagi, ad ṭṭfeɣ kan deg wannect-agi. Autant que vous êtes un Algérien, di leɛnaya-k, ruḥ ad tnaɣeḍ ɣef Lezzayer, truḥeḍ awiḍ-aɣ-d, par exemple, izerfan ad nnaɣen yimdanen, chaque yiwen ad d-yehḍer akken yebɣa. Seg actuellement, aqbayli meskin ur yezmir ara ad yehḍer, même pas di tmurt-is, di taddart-is, d l'affaire n Bumedyen i d-yuɣalen ass-agi di 2025. Safi, lḥaǧa tamezwarut i ilaq ad nnaɣ fell-as, mačči akka yiwen ad yehḍer akken yebɣa. Mbeɛd nleḥqet ad nxedmet la plateforme nniḍen. Mbeɛd, même si, par exemple, kan ɣef wayen nniḍen, je pense ur sɛiɣ ara parti politique, ur sɛiɣ ara f wacu ad nnaɣeɣ ɣef temsalt, je pense ilaq ad sɛuɣ wayen nnaɣen d Azzayri, sɛiɣ la FFS d la RCD, je pense belli ur zmiren ara ad yi-d-awin ula d xemsa n yimdanen ailleurs la Kabylie. Safi, ulac d acu hedreɣ. Ass-agi, autant que zemreɣ ad nnaɣeɣ ɣef Lezzayer, je pense ad ruḥeɣ ad nnaɣeɣ kan d Lezzayer. Ttnaɣeɣ ɣef wayen nniḍen. Akk teqbaylit, ur selleɣ ara akk wigad yettnaɣen ɣef wayen nniḍen. Le jour ad d-afeɣ yiwen yezmer ad yennaɣ d win, d parti, par exemple, yettabaɛ. Mačči ad nehḍer tidet, lḥaǧa tamezwarut, d tilelli n wawal. Tilelli n wawal, je pense ad tt-id-awiɣ si Lezzayer, mačči seg wanda nniḍen. D Lezzayer i yekksen awal, d Lezzayer i ixedmen kullec. Ass-agi ad nnaɣeɣ d Lezzayer, ttnaɣeɣ ara d wayeḍ. D Lezzayer i yekksen kullec. Mbeɛd asmi ad d-awiɣ tilelli n wawal i Iqbayliyen, ad nnaɣen. Autant que ass-agi, par exemple, ttusteɛmren si Lezzayer-agi, d Lezzayer i sen-yekksen kullec. D Lezzayer i sen-d-yefkan kullec. Safi, ad ruḥeɣ ad nnaɣeɣ ad d-awiɣ tilelli. Mbeɛd ma d-awiɣ tilelli n wawal, Iqbayliyen ad d-ḥkun ayen i yellan deg wulawen-nsen. Ass-agi aqbayli yezmer ad d-iḥku ayen yellan deg wul-is. Kini xuṣṣen-iyi waman, sɛiɣ ara toilette deg uxxam, ad t-awin ar lḥebs. Je pense pas belli nettnaɣ f wayen yelhan. Akkagi. Tu penses pas meskin aqbayli yezmer ad d-yehḍer? Ass-agi, d tilelli i yeḥwaǧ umdan. Ma s-tefkiḍ tilelli, ad k-d-iḥku ayen yebɣa. Tant que tefkiḍ-as tilelli, ad k-d-iḥku. Tanemmirt, Je suis Kabyle. Kfant-ak 3 dqayeq-nni, acu bɣiɣ ad d-tiniḍ awal-ik taggara? Tu es pour neɣ tu es contre la plateforme n Ad d-iniɣ awal-iw. Oui neɣ non? Tu es contre neɣ tu es pour? La plateforme n Yeqbayliyen acki. Tanemmirt. Ala, ur lliɣ ara contre, nekkini je suis d'accord yid-k, mais kan d acu, awafen ad tili tilelli d tamezwarut, uqbel la plateforme-agi. Parce que ma ulac tilelli, la plateforme-agi ad telḥu di lbaṭel. Suref-iyi a Gawa. Tanemmirt a Je suis Kabyle. Bɣiɣ ad d-rnuɣ. Ceggeɛ-d tinubga, ceggeɛ-d tinubga nniḍen, akka i d-ssaliɣ, wakken ad tili swaswa kan yal yiwen s nnuba-s. Axaṭer aṭas n tnubgiwin i sɛiɣ, atan suliɣ-d ayen umi zemreɣ tura. Voilà, ad d-tezzi. Tanemmirt a Je suis Kabyle. Anwa ṣubbeɣ tura? Anwa akken ṣubbeɣ? Ur ẓriɣ ara anwa-t umi d-tewweḍ nnuba, ṣubbeɣ-t. Isem-is wagi, Viral. Ansuf yes-k a Viral, azul. Azul fell-awen, azul a Gawa. Azul keččini. Merci ɣef la plateforme-agi. Pour commencer, direct ɣer ṛṛay-iw, de ce que je pense de ça. Ah, tḥerqeḍ a Gawa. Ur ẓriɣ ara ma yella dagi telliḍ neɣ tṣubbeḍ. Suref-as kan a Viral. Ulac aɣilif. Ur ẓriɣ ara xaṭer ur k-walaɣ ur d-tbaneḍ ara. Atan wawal ɣur-k, bab n nnuba, atan ɣur-k. Ah, wa, kemmel awal-ik a Viral, kemmel awal-ik. D kečč i yellan dagi tṣubbeḍ? Non? Ah, ur tṣubbeɣ ara, la, dagi ttṛaǧuɣ nnuba-w. Tella d nnuba-k, après d Viral umi fkiɣ nnuba. Anef-as, anef-as ad yehḍer Viral, après war d-ar ɣur-i. Tanemmirt, tanemmirt. Vas-y, Viral, atan wawal ɣur-k. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-ik a ameddakel. Nekk bɣiɣ ad k-d-iniɣ, fkiɣ ṛṛay-iw déjà dès le début kan, ayen yexdem akk uqbayli i teqbaylit zeddigen, je suis pour. Parce que ur ttruḥuɣ ara ad rẓeɣ lxedma n yiwen, nekkini je fais rien. C'est-à-dire, widak i d-yettruḥun juste bac ad rẓen, alors que lui, il fait rien, c'est pas la peine. Moi, je suis pour quelqu'un qui fait quelque chose i teqbaylit, il essaye de faire à sa façon, telha neɣ txuṣ neɣ tuqem, d nekkni ara tt-yerren telha. D nekkni ara s-d-yawin ifadden i la plateforme-agi akken ad tt-nerr telha. C'est en dépassant tous nos clivages. Aṭas n les clivages i nesɛa di la société, que ça soit religion, politique, régionale, plein de choses. Il faut les dépasser, les laisser de côté. Amek i d-yenna umeddakel-nni, tesdukkel-aɣ teqbaylit, amek i d-yenna, taqbaylit-nni i sduklen, d tinna kan ara d-nerr d l'axe-nneɣ, l'axe de travail de cette plateforme. Où on va éduquer les gens, on va, je sais pas, win yessnen tamaziɣt, yessnen tira-s, ad tt-id-yawi. On manque beaucoup d'écriture tura, ameddakel-nni kan i s-yellin, taɛrabt, sani tessawaḍ et tout, il faut, soyons réalistes, taqbaylit ass-agi, on n'a pas d'écrit, on n'a pas de livre ɣ-issiwḍen diɣen, ilaq ad ten-id-nekreyi, ilaq ad naru s teqbaylit, ad naru, ad nexdem des ouvrages s teqbaylit, ad nexdem plein de choses comme ça i ixuṣṣen i teqbaylit-agi. Taqbaylit-agi mačči d lehdur kan ad nhedder. Ilaq diɣ ad tt-nexdem, ilaq ma ur tt-nexdim ara, tutlayt d win d lxedma-ines i tt-id-issufuɣen di ṭṭlam ar tafat. On a la chance, c'est une des plus vieilles langues de l'histoire i iɛacen sans que ça soit écrit. Toutes les langues i yellan à l'époque-ines disparaissent, taqbaylit mazal-itt, tamaziɣt mazal-itt. C'est grâce au truc, ça se passe de bouche à oreille et tout. Mais tura ilaq ad tettwaru, ilaq medden ad issinen amek tettwaru teqbaylit-agi, ilaq. Donc, j'espère que cette plateforme, elle va aider dans ce sens-là. Après, il faut qu'elle aide aussi, même d'un point de vue politique, donner des avis politiques. Chacun exprime d acu i yebɣa, d acu i yebɣa ad yini dans le respect de tout le monde. Et dépassons nos convergences. Ur nettwali ara yakk les choses de la même façon. Heureusement, c'est une richesse. Il faut voir la richesse dans ça. Yiwen yettwali les choses comme ça, wayeḍ yettwali comme ça. Il y a toujours une richesse dans ça. Donc, il faut qu'on dépasse ce truc-là, tous ces clivages, ad ten-dépasser. Et j'espère que cette plateforme, elle va travailler dans ce sens-là. On donne la chance à tout le monde d'exprimer, ma akka d-tenniḍ, ay agawa d'exprimer d acu i yebɣa, d acu i t-yesqellqen, d acu ad d-yefk les idées-ines, ama lhant, ama diri-tent. Ulac, y a pas de mauvaise idée, en fait. C'est chacun voit les choses à sa façon. C'est juste le maître mot, c'est le respect. C'est tout, tout simplement. Il faut qu'il y ait un respect entre tout le monde. Tanemmirt-nwen, merci beaucoup, Yagawa, pour le travail que tu fais. Je ne peux pas te critiquer parce que je ne fais pas ce que tu fais. Tout court. Merci. Tanemmirt a Viral, d awal, tanemmirt. Yerna a Viral, ahat ula d win akken ara d-yalin yiwet tikkelt ur d-isefhem ara iman-is, ma yella ad iɛawed ad isel i yiman-is, il va avancer. Tikkelt nniḍen mi ara d-issiwel, ahat il va pouvoir s'exprimer mieux, neɣ ad d-yini kter n wayen akka i d-yenna tikkelt tamezwarut. Tzemreḍ, rniɣ-ak une minute a Viral. Exactement, c'est comme on s'améliore, c'est toujours, en fait, on fait des échecs dans la vie, mais l'échec en soi, c'est pas un échec, c'est une leçon. Il faut prendre une leçon. Yiwwas ad d-aliɣ ad sxeṣreɣ di lḥaǧa, balak mačči ad sxeṣreɣ lehdur, ad sxeṣreɣ deg wayen i d-nniɣ, ayen akka i d-nniɣ, balak il est faux, machin. Ad yi-d-corrigim, j'apprends, ma yi-d-corrigim akken, quelque part, c'est pas un échec, au contraire, c'est un succès parce que vous m'avez appris quelque chose. Donc, même dans les interventions, un jour, il y a que les cons qui ne changent pas d'avis. Ad iliɣ ttxemmimeɣ akka, et hop. Il y a des gens qui peuvent arriver à me convaincre de penser autrement parce que, ufiɣ belli c'est logique ce qu'ils me disent. Il faut jamais être obtus, comme on dit. Il faut pas être obtus sur la même idée, d aẓru, ur tettbeddileḍ ara. Non, il faut quand même écouter les gens et savoir écouter. Parce que là, il faut écouter, pas entendre. Il faut écouter doucement et répondre. C'est comme ça qu'on pourra avancer. Tanemmirt-ik, a Yagawa. Tanemmirt a Viral. Ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ, ma testufaḍ ad teqqimeḍ, ad d-tefkeḍ tayet, ad teqqimeḍ akudi, sya ar dagi ad d-fkeɣ awal, imi tettmeyyizeḍ acu tettmeslayeḍ, tzemreḍ ad teqqimeḍ yid-i. Ma yella ad ḍefreɣ nnuba, nina inṭeq-d Kabyle Actualité, acu d Kabyle, le MAK ara imeslayen, Kabyle Actualité yezwar-ik-id. D'accord, mačči d aɣbel. Xaṭer nekkini dagi sɛiɣ une échelle, ẓriɣ anwa d-yulin d amezwaru ɣef wayeḍ. Donc, ma yella ur tḥareḍ ara, ad neḍfer nnuba. Mačči d aɣbel, aql-aɣ. Igerrez. Smeḥsis. Ihi, dɣa igerrez. Tanemmirt, tanemmirt. Kabyle le MAK, ansuf yes-k, azul keččini. Azul fell-awen, azul a Yagawa. Ansuf yes-k, azul. Azul fell-ak, azul i wigad-agi d-yettnezzihen akka. Tanemmirt i nitni. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, a Yagawa, en même temps, bien sûr, ad k-fkeɣ ṛṛay-iw. Igerrez. Bɣiɣ ad ẓreɣ la plateforme-agi-nni, bɣiɣ akka ad txedmem. Est-ce que tesɛa iswi? Est-ce qu'il y a un but? Est-ce qu'il y a une arrière-pensée? Est-ce que tesɛa une destination? Ahat ur ẓriɣ ara ma yella tḍefreḍ-iyi-d, ad k-d-sfehmeɣ, ma yella ur d-tefhimeḍ ara ayen akk yettwabedren iḍelli d send iḍelli, ad ak-d-xedmeɣ un petit résumé. Naqal ma yehwa-yawen, nebda-tt-id, ahat d annect-nni i yeǧǧan truḥ akk di temseɛraq, axaṭer ar tazwara nenna-d ad nili am akken d akabar, ad nemmeslay tasertit, acu yuɣal s tukerḍa uḍar ɣer deffir, axaṭer imdanen fehmen am akken d la concurrence ara nexdem. Non, yuɣal nemsefham gar-aneɣ sin-agi warrac yellan akudi, nemsefham, mačči d akabar, mačči d agraw, mačči, c'est une plateforme ara d-nexdem di internet. Acu la plateforme-agi ad tesɛu irgazen akked tilawin ara s-ifken udem, ad ilin le noyau du groupe, acu mačči yiwen uqerru. Aṭas, ad ilin di 10, di 15 yid-sen, d nitni d imusnawen, ilaq ad ilin, nessuter, il y a des critères, i wigad ara yilin c'est des volontaires, yerna atan gar-awen, yerna walit la plateforme-agi, bɣiɣ ad tt-id-slaleɣ gar-awen, mačči d tuffirt, neɣ d, bɣiɣ ad tḥeḍrem, ad tilim, i wakken si gar-awen, neɣ si gar-aneɣ, ara d-ifriren, ara d-ifriret tilawin akked yergazen ara iqedcen deg-s, ad as-fken udem, ad igerrez ccɣel-nsen. Nessuter ad ilin d imdanen yesɛan tamusni, yeɣran, qui ont voyagé, ils ont fait le tour du monde, sɛan des domaines, spécialisés dans leur domaine, yerna divers, mačči yiwen, mačči yiwet tmusni, d ṭṭbib yella, d l'architecte yella, d l'ingénieur yella, d win yesɛan ttjarib n ddunit, le sage, yella umekkan-is. Voilà, win akken ara yilin dinna, Nekkini nniɣ-d, par exemple, nnan-iyi-d ma tettiliḍ ay Agawa gar-asen, nniɣ-as ur ttiliɣ ara gar-asen. Axaṭer je suis inapte i leqdic am wagi. Ilaq amdan-nni ara yilin volontaire ad yeqdec di la plateforme-agi, ilaq ad t-id-taf tegnit yesɛa ayen ara d-yefk i wiyaḍ. Donc, mačči yiwen neɣ mačči sin, ad ilin d imdanen yesɛan tamusni, yessnen tasertit aussi, d imdanen seg wasmi si temẓi-nsen, imalen akka gar tsertit, ẓran acu iḍerrun di tsertit n ddunit akkelli, mačči kan en Afrique du Nord. Akkagi, sin win akkenni ixuṣṣen deg-neɣ, ad ten-id-naf dagi, ad aɣ-d-gen, ad aɣ-d-xedmen tidwilin, ad nali, ad nemmeslay akked-sen, ma sɛiɣ tikti ad asen-tt-id-iniɣ, sina nitni ad tt-sqerdcen, ma sɛiɣ asteqsi, ahat d nitni ay d-ifken tiririt yelhan, ma yella kra ur fhimeɣ ara, ahat d nitni ad t-id-isfehmen, ma yella d ugur i yettidir uqbayli, ahat gar-aneɣ ad t-id-sqerdcen, gar-aneɣ ad aɣ-sfiqen, ad aɣ-d-mlen, ad aɣ-d-inin, nekkni ad nili d imḥaddan, voilà. C'est une plateforme, ma yehwa-yak s trumit, une plateforme. D'accord. Donc, tekker la polémique. Donc, tekker la polémique, llan kra n Yiqbayliyen, ad s-qqaren d acu-t wayagi daɣenni, anef ad ferqen Iqbayliyen, c'est quoi ça, c'est contre le MAK, d wagi, d wadi, les KDS ala, nekkini nniɣ-d la plateforme-agi, deg Iqbayliyen akked Teqbayliyin, s kra n Uqbayli ara d-iruḥen, s kra n Teqbaylit ara d-iruḥen, ur d-ttaf ara tawwurt. Aberrani ad d-yaf tawwurt, axaṭer ilaq ad d-yaf tawwurt. Nekkni ad t-nesteqsi, ad neldi tawwurt, ad s-nini acu tebɣiḍ, acu k-id-yewwin, seg ad aɣ-d-yini acu t-id-yewwin, acu yebɣa. Ma ilaq ad s-tt-id-neldi, ad as-tt-id-neldi. Ma nwala ayen akken i t-id-yewwin ur ɣ-yeɛǧib ara, ad s-nini uɣal ssin. Ma yella d aqbayli neɣ d taqbaylit ara d-iruḥen, le mot de passe d acu-t, d taqbaylit-nni yellan deg-s. Ma yella d tin akken yekka-d sya d akkin, neɣ d aqbayli yekka-d sya d akkin, neɣ d aqbayli iga akkagi, neɣ d taqbaylit tga akkagi, neɣ dinna ur yeqqin ara, ur yettili ara wayagi. D axxam n Yiqbayliyen. Donc, wigad-agi yellan akka deg la plateforme-agi, si j'ai bien compris, sont neutres. Urɛad llin. Aql-aɣ di tseddart-nni anida ad d-ssawaleɣ, ad d-ggareɣ tiɣri yal ass, tlata wa ssmana-agi, suref-iyi kan. Ssmana-agi ad d-ggareɣ tiɣri, ad d-qqareɣ, iyyaw ad tilim, les volontaires ifehmen leqdic-agi amek ara yili, ttraǧuɣ ad d-ifriren wigad ad d-issiwlen, ad iyi-d-inin, ay Agawa, iɛǧeb-aɣ leqdic-agi, aql-iyi nekkini akka, akka. Je rentre dans les critères-nni, je me vois, voilà, sɛiɣ si lweqt-iw, ad iliɣ volontaire, han ulac, ssaɛt-agi llan sin, tlata neɣ ma rebɛa i d-igren iman-nsen, ma d wiyaḍ ulac. Dagi kan ad tfehmem belli, ar tazwara, ad tfehmeḍ belli mačči d leqdic uffir, neɣ il y a des zones d'ombre, neɣ la suspicion, neɣ lɛiyadu billah, non. Tura winna ay Agawa, c'est pas un souci. Même le départ. Wakken ad k-d-awḍeɣ, akken i teǧǧiḍ ad k-d-awḍeɣ, ad k-d-rreɣ awal, teẓriḍ, ttakeɣ-awen-d lweqt. Iruḥ, iruḥ. Tura, imi tekker la polémique, tura aql-iyi greɣ-d xedmeɣ-d srid tameddit-agi, i win ifehmen d acu i nmeslay tlata wussan-agi iɛeddan, i tura keččini, d acu tenniḍ, d leqdic yelhan neɣ d leqdic n diri? D tikti yelhan neɣ d tikti n diri? Atan d wagi d asteqsi tameddit-agi, tu es pour neɣ tu es contre? Ma yella tu es pour, ma yella tu es pour, ini-d acimi tu es pour, amek i tettwaliḍ? Ma yella tu es contre, ini-d acimi daɣen tu es contre, atan 3 dqayeq d nnefs ar ɣur-k, sefhem-d iman-ik. Regardez. Le pouvoir algérien d acu i yettagad? Yettagad les débats, yettagad timlilit n Leqbayel. Mi nekk bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que tura la plateforme-agi, elle est complémentaire, ass azekka, par exemple, akken twalaḍ ayagi, akken walan akk Leqbayel, amennuɣ n Lmak, d acu, f acu i yettnaɣ? Yettnaɣ ad d-yawi un référendum pour donner la parole aux Kabyles. Teẓram akk aproblème akk Leqbayel, tifrat n tmurt taqbaylit tcudd ar le référendum-agi-inek. Puisque le pouvoir-agi yellan en face, c'est un pouvoir ur k-ttaǧǧaɣ akk ad tesnefseḍ. Donc, le MAK yettnadi ad d-yawi, ad yefk awal i Leqbayel. Est-ce que ass azekka, la plateforme-agi. Wali kan, Abilka, le MAK. Nekkini ad k-ttmeslayeɣ ɣef la plateforme, kečč ad tettmeslayeḍ ɣef le MAK. Non, mačči ɣef le MAK i k-ttmeslayeɣ, xaṭi, mačči ɣef le MAK i k-ttmeslayeɣ. Ha, lɛawad segmi tebdiḍ awal, le MAK, le MAK, le MAK, le MAK, nekk ad k-ttmeslayeɣ ɣef la plateforme, ad d-tefkeḍ tikti-k, pourquoi tu es contre, neɣ pourquoi tu es, ma yella pour, kečč ad teqqareḍ nekkini di tlemmast, ad yuɣal ad tettmeslayeḍ ɣef le MAK. Donc, atan mazal lweqt-inek, ttxil-k, tu es contre, neɣ tu es, ur fhimeɣ ara. Ar din i teddu. inu. Bac ad iliɣ contre neɣ pour, ilaq ad ẓreɣ ma yella la plateforme-agi-nni satisfait-iyi. Ufiɣ-d ayen bɣiɣ. Nekkini, puisque d amilitant n MAK, ilaq ad ẓreɣ ass azekka la plateforme-agi, ma yella, par exemple, nexdem une campagne pour le référendum-agi, est-ce que kunwi ad aɣ-tessutnim a xaṭi? Là, je suis d'accord, y a pas de souci. Yernu même je suis pas d'accord, ur tufiḍ acu yezmer ad xedmeɣ. C'est la liberté, nekkini ttnaɣeɣ ɣef la liberté. Donc, je peux pas t'empêcher, keččini neɣ wayeḍ, ad t'empêcher ur ixeddem ara mouvement, neɣ un parti politique, neɣ, non. C'est quand même, c'est contradictoire. D ayen bɣiɣ ad ẓreɣ, c'est tout. Sinon, ad ken-iɛin Rebbi. Awi-d kan aqbayli ad d-yenṭeq, awi-d kan aqbayli ad yennaɣ. Donc, voilà. Donc, ayen akken akk i d ak-d-nniɣ, ur d as-tesliḍ ara, teǧǧiḍ kan akken ayen akken yellan deg uqerru-k, d winna i yi-d-tenniḍ. Ma yella d ayen akken akk i d ak-fkiɣ, fkiɣ iman-iw lweqt, kkseɣ-ak-t-id i keččini, sel-iyi-d, sel-iyi-d, ur nettmeslay ara di sin. Kkseɣ-d lweqt i yimdanen i wakken ad ak-d-sfehmeɣ. Nniɣ-ak, steqsaɣ-k-id, nniɣ-ak ma teẓriḍ acu yeḍran. Tenniḍ-d ur ẓriɣ ara, nniɣ-ak ad ak-d-sfehmeɣ. Sfehmeɣ-ak-d, rniɣ j'ai bien développé. Nniɣ-ak-d à peu près amek ara tili. Nniɣ-ak-d anta taṣeddart, anida tella. Nniɣ-ak-d mazal ad tessawal i wigad ara iqedcen. Acu keččini, mačči ɣef wayagi i yi-d-terriḍ, axaṭer acimi, axaṭer ur yi-d-tesliḍ ara. Axaṭer ayen akken i d-tewwiḍ deg uqerru-k ar tazwara, d winna i teǧǧiḍ deg uqerru-k, tecfiḍ-as, ma yella d ayen akken i k-d-nniɣ ur d as-tesliḍ ara. Donc, mazal-ak 2 dqayeq d uzgen, sefhem-d iman-ik ttxil-k. Ay, wa fehmeɣ-k-id mliḥ, mliḥ. Je pense que je suis d-ifhimen ara. Nniɣ-ak-d nekkini, personnellement, ad ken-iɛin Rebbi, y a pas de souci. Ma yella, par exemple, ẓriɣ-ken, par exemple, tettnaɣem ɣef wayen i fi ttxemmim, ɣef les idées-inu, je suis là, y a pas de souci, y a pas de souci. Mais ma ẓriɣ tusam-d, akken qqaren akken contre les idées-inu, dinna peut-être ad d-tafem d abarrage. Sinon, nniɣ-ak-d, je peux pas être d'accord neɣ pas d'accord, c'est la liberté. Tura kra s azekka ma yella bɣa txedmeɣ kra neɣ kra. Je peux pas ruḥeɣ akka Leqbayel, ad s-iniɣ est-ce que vous êtes d'accord? C'est-à-dire, ma Leqbayel pas d'accord. C'est-à-dire, la plateforme-agi d ayen ad tt-tuqmem, ad tt-tqeflem. Non, c'est pas comme ça que ça marche dans la politique. Txemmem, zeɛma, un combat, il faut le mener jusqu'au bout. Après, bien sûr, Leqbayel ad sen-tefkeḍ awal, d ayen lɛali. Mais ur sen-teqqareḍ ara est-ce que vous êtes d'accord neɣ vous êtes contre la plateforme-agi. Imagine tura ak-d-inin akk Leqbayel, on est contre, c'est-à-dire d ayen yekfa lfil, d ayen bɛed ak-d-iniɣ. Après, c'est un combat, wagi, c'est un combat, c'est le militantisme. Ad ken-iɛin Rebbi, le lɛali-t. Surtout ma yella ɣef teqbaylit à 100%. Parce que d wagi ṣṣeḥ. Sinon, talti ur ttali ara, akken i k-id-ufiɣ, m'intéresse pas. Almi ẓriɣ ɣef teqbaylit, eh ben, ula nekk usiɣ-d en tant que Kabyle. Voilà, ya, wa tanemmirt-ik. Yelha neɣ diri-t, imi k-id-iṣaḥ wawal, yerna. Yelha, yelha, akken d-illan akk les débats. C'est ça qui nourrit la démocratie, la liberté. Yelha. Donc, keččini ad fehmeɣ belli tuliḍ-d, tenniḍ-iyi-d belli d lḥaǧa yelhan, ad tili c'est une plateforme, ad meslayen Yeqbayliyen, d lḥaǧa yelhan. Eh, bien sûr, mais là, dans le bon sens, bien sûr, d ayen yelhan. Eh, mais aql-aɣ tura c'est les débuts. Aql-aɣ c'est les débuts, ur neẓri wara zdat acu ara yili. Quand même, teẓriḍ, ay, comment que ça se passe deg la politique. Ass azekka tzemreḍ ad tennaɣeḍ akked wigad-agi d-yusan akka, ad txedmeḍ yis-i, zeɛma, parce que peut-être yiwen yusa-d avec une arrière-pensée, ad yerẓ le MAK, yiwen iɣucc win, yiwen yusa-d deg le RCD, yiwen, tu sais pas, tu sais pas. Surtout ma qwan ccifan. Donc, la politique, tuɛer tsertit. D ayen bɣiɣ ad ak-d-iniɣ. Après, le débat, nniɣ-ak-d, ulac ayen lɛali deg la démocratie, ɛac le débat, les échanges. Parce que le pouvoir algérien, d ayen i yettagad, ma yettwali Leqbayel ttdibatin gar-asen. Tanemmirt i keččini, isem-ik Kabyle le MAK. Tanemmirt-ik a Igor mi d-tuliḍ. Tanemmirt. Ɣef yamezgaw, am melmi tesɛiḍ tikti neɣ awal ad t-id-tiniḍ, tanemmirt, tanemmirt i keččini. Ma yella kra ar deqqal tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, ceggeɛ-d tinubga ad k-id-saliɣ tikkelt tis snat, ulac ugur. Tanemmirt. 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 Uqbel ad s-fkeɣ awal i ZK, Viral, tu veux faire un petit commentaire ? Juste, ce que je voulais dire, nekkini, c'est ça, c'est ce genre de clivage qu'on devrait dépasser dans cette plateforme. Elle n'est pas là pour faire barrage ni au MAK, ni à quiconque. Elle est là pour promouvoir taqbaylit. Ad nehder taqbaylit deg-s. Déjà, ad nehder deg-s taqbaylit. Ad d-nawi les idées s teqbaylit, ad nehder ɣef la culture-nneɣ, ad d-nawi des débats politiques ɣef teqbaylit, mais c'est pas pour faire barrage à tel ou tel. Ici, c'est un endroit de dépassement de tous les clivages. Mačči ur ttiliɣ pour, ur ttiliɣ contre. Winna, je le laisse kan iman-iw. Ma lliɣ pour le MAK, ad yeqqim kan deg-i, ma lliɣ contre, ad yeqqim kan deg-i. Et pareil pour ceux qui disent la religion et tout ça. La religion inek kan, eǧǧ-itt kan i yiman-ik, deg-k kan. Fiḥel ma newwi-tt-id akk ar dagi, xaṭer elle ne concerne que keččini. D ayef i s-nniɣ i win as-iglin ur d-qqar ara nous. Netta kan i d ineslem, c'est tout. Nekkini, t'as pas besoin de savoir d acu i s-ttamneɣ. C'est ce genre de choses i ilaq, qu'il faut promouvoir sur cette plateforme, éviter tous les clivages-nni, d acu akken i ɣ-icerken, icerk-aɣ teqbaylit-nni kan. Hop, garde yiwen. Tanemmirt-inu. C'est ça, tanemmirt a Viral. Ad s-nefk awal i urgaz ilelli aqbayli, ansuf yes-k, azul. Azul, azul ay Agawa, azul akk fell-awen. Oui, nekkini uliɣ-d ar dagi, wakken ad k-d-iniɣ tout à fait d'accord akked la plateforme, je vous encourage, d lḥaǧa igerrzen. D ayen walaɣ, d ayen i ixuṣṣen Iqbayliyen, ḥwaǧen tilelli n wawal, ḥwaǧen l'échange. Ḥwaǧen l'échange gar-aneɣ. Ad yili ufellaḥ, ad yili win yeɣran, ad ilin akk meskir uqbayli, ad d-ifk ṛṛay-is. Nekk d ayagi kan walaɣ ḥwaǧ tmurt-nneɣ ass-agi. Teḥwaǧ tilelli i wakken ad nuɣal ad nwali abrid-nneɣ. Voilà, ur sɛiɣ ara acu nniḍen ara k-id-rnuɣ nnig wannect-agi, axaṭer ufiɣ-d leqdic igerrzen. Belli tfehmeḍ, keččini tfehmeḍ belli la plateforme-agi ad tili deg Iqbayliyen akked Teqbayliyin i wakken ad d-inin, ad d-fken awal-nsen, ad d-inin acu ttxemmimen, ad d-inin iḥulfan-nsen, ad d-inin ayen bɣan. C'est ça? Ihi, ad d-inin ayen bɣan, c'est des débats, amek i ttwaliɣ akka tili. Akka i ilaq ad tfehmeḍ swaswa. Nniɣ-ak, akka i ilaq ad tfehmeḍ swaswa. Belli c'est une plateforme anida keččini, nekkini, tadi, tadakina, ad ɣ-d-iṣeḥ akk wawal, ad d-nini, ma yella d asteqsi, ad aɣ-d-rren tiririt, ma yella d asefhem, ad aɣ-d-sfehmen, ma yella d tikti, ad tt-id-nini. Ad d-afeɣ, ẓriɣ belli ad d-afeɣ des bonnes personnes ay d-yerren, ad d-afeɣ vraiment des bonnes personnes. Leqdic ilaq ad d-nawi les bonnes personnes-agi, ad nesweɛd fell-asen. S kra n win yessnen une bonne personne, nezmer nekkni ad t-iqesden normalement. Xaṭer nekkni i yeḥwaǧen ar ɣur-s, neẓra-t belli d lɛebd lɛali, d lɛebd yesɛan savoir. Mada bya ad d-iruḥ nekkini, ad iniɣ akken, xaṭer nekk ma sɛiɣ une question, ad d-aseɣ ar ɣur-s, ad ẓreɣ la réponse-ines. Ad ẓreɣ ttxemmam-is iṣeḥḥa, yernu gar Iqbayliyen. D ayen kan. D ayagi kan i yellan, d ayagi nxeddem di taddart, d ayagi i yellan, d ayagi nebɣa. D tilelli. Nnan-as ur derɣal d acu i k-ixuṣṣen, ini-as d tafat. Tafat, nekkni neḥwaǧ tafat-agi, tafat n wawal, nfud awal, nfud Leqbayel-nneɣ i yesɛan leɛqel. Neɛya di rrgumat, neɛya di tleqbatin. Tawleqat. Ah, wa neɛya di-s. La vérité, neḥwaǧ akkagi une plateforme am tagi, ay Agawa. Voilà, bon courage, afud igerrzen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i kečč ay argaz ilelli. Tanemmirt. Ad s-fkeɣ awal i Wasirem. Asirem, ansuf yes-k, azul. Asirem. Micro-inek, Asirem, il faut activer le micro, Asirem. Asirem, tlata, yiwen, ulac. Ilemẓi aqbayli anefri, azul. Azul fell-ak, a Agawa, azul. Ansuf yes-k, azul keččini. Ça va? Gerrzeɣ, aql-aɣ dinna, mazal-aɣ dinna. I keččini, tu es pour neɣ tu es contre? Ya weddi, ya weddi. Ah, ad tfehmeḍ, ma yella tu es pour, acimi tu es pour, ma yella tu es contre, acimi tu es contre, ad d-tiniḍ. Asteqsi-agi anef-as ɣur-k, atan le profil-inu iban. Juste kan, ay Agawa, xaṭer ad ttwaliɣ atmaten-nneɣ iqbayliyen, à ce qui paraît, ur fhimen ara la plateforme-agi. A wen-d-neqqar i tikkelt tis 100 neɣ kter. La plateforme-agi mačči d aparti politique, ur txeddem ara concurrence i le MAK, ur txeddem ara concurrence i les autonomistes, ur txeddem ara concurrence i les fédéralistes, ur txeddem ara concurrence i les algérianistes. C'est une plateforme de discussion, c'est une plateforme d'échange. et d'idées, anida ara ilin d Iqbayliyen, yal yiwen di le domaine deg wacu yella iẓwer, kul yiwen deg wacu yella la spécialité-ines, ad nesqerdec timsal de manière ad nefk les solutions, ad nmuqel amek ara naméliorer tudert n wegdud aqbayli ass am ass-agi di la Kabylie. Voilà, clair, net et précis, c'est pas un parti politique, ay atmaten. Mačči ilaq kan s rregmat neɣ s uyennat neɣ s l'exclusion neɣ s la stigmatisation. D-nettɛawad, nenna-d, yenna-d Ugawa, nnan-d wigad yulin, yenna-d Ḥsen, yenna-d anti-hypocrite, ulin-d akk sfehmen-d d acu-tt la plateforme-agi. C'est pas un parti politique. Ur tesɛi ara un objectif pour concurrencer le MAK. Fehmet-aɣ-d, ay atmaten. On veut discuter, on veut échanger, nebɣa ad nemyeɛqal. Point à la ligne. Bac ad nɛeddi, nenna-d l'initiative-agi, nnan-d werbaɛ-agi yellan derrière, ama d Agawa, ama d wigad ay iqedcen, belli ad tili une charte d'éthique. La charte d'éthique-agi n'est pas encore publiée. Ur ɛad tt-id-sfehmen. Alors pourquoi donner une orientation à cette initiative alors qu'elle est à l'état embryonnaire, elle est à l'état de structuration ? Oh, c'est pas un parti politique. C'est une plateforme de discussion am les plateformes nniḍen. Atan sur TikTok, sur les réseaux sociaux, kecmet ad tafem des plateformes sur l'économie, des plateformes sur la politique, sur la sociologie, sur la psychologie, sur la sexualité. Il y a des plateformes de discussion de l'internet. Nekkni, la plateforme-agi, nnan-d watmaten-nneɣ belli ad tt-id-xedmen, c'est une plateforme af akken ara syin ad améliorer neɣ ad d-nefk des solutions i tudert n wegdud aqbayli. Et la seule condition, ili kan d aqbayli. Efk-d afud belli aql-ik ad tettnaɣeḍ ɣef teqbaylit-ik, ɣef wawal-ik, ɣef tjaddit-ik, ɣef la culture n dagla-k. D ayagi i d-tenna la plateforme-agi, elle n'est pas là pour concurrencer le MAK, elle n'est pas là pour concurrencer wayeḍ X neɣ Y. D annect-agi d amuckil. Nekk ur fhimeɣ ara tura atmaten-nneɣ i yettaṭṭaken l'initiative-agi. Ayɣer? D acu i d iswi? Neɣ d acu i d Azul fell-awen, azul. D acu i d le danger que représente cette initiative? D annect-agi nekkini ad d-fkeɣ d asteqsi i watmaten-nneɣ ay yettaṭṭaken l'initiative-agi. D ayagi. Tanemmirt ay Agawa. Tanemmirt, d ayen i yellan, mačči d ayen nniḍen. JSK ṣubbeɣ-k, axaṭer, voilà, ur gezzmen ara awal yimda. Ki d-rreɣ JSK, ulac ugur, ulac fell-as awal. Ulac aɣilif, ulac aɣilif. Qqim did-neɣ, ilemẓi aqbayli. JSK, ansuf yes-k, azul. Slam, nekk nniɣ-d azul fell-awen, azul fell-awen, ur d-kupiɣ ara awal. Mais yettmeslay umdan, am kečč ma tettmeslayeḍ, ad d-yaweḍ wayen akken i k-d-yini, sslam ɛlikum, amek akken ur yeqqin ara. Wacu ulac fell-as, ulac fell-as awal, ttxil-k. Sslam ɛlikum, neɣ azul fell-awen. Ansuf yes-k, azul keččini. Aḥemmad, a gma ɛziz. Imawlan-iw d imawlan-ik, tanemmirt, azul. Waldi, a waldik. Akka, ad wen-d-iniɣ kan yiwen n wawal kan, sin imsirin kan ad wen-ten-id-iniɣ. Il y a un, il y a deux. D'accord. Ad wen-d-iniɣ kan, il y a pas de justice en Algérie. Ulac la justice. Ulac, ulac, ulac. Ulac win ay d-yinin kan, kan. A JSK, sli-d, rǧu kan ḥebseɣ lweqt, akken ur yettruḥu ara. Ass-agi greɣ-d, xedmeɣ-d srid-agi, mačči ɣef izerfan neɣ ɣef Lezzayer, ad nger-d tikti, une plateforme di internet, anida ad meslayen Yeqbayliyen akked Teqbayliyin. Acu tenniḍ, d lḥaǧa yelhan neɣ d lḥaǧa n diri? Ça fait plaisir pour moi. Igerrez, oui, ameslay, atan ɣur-k. Lḥaǧa yelhan, d acu lḥaǧa yelhan, meɛna di lḥeqq, di lḥeqq, axaṭer lḥeqq, nekkni nettmettat. Dagi zemreɣ ad k-d-iniɣ, dagi zemreɣ ad k-d-iniɣ. Aql-aɣ 2026, aql-aɣ nettnaɣ ɣef tbagiṭ n weɣrum, nettnaɣ fell-as. D ayagi, akka. D wass ad ncerreg tamurt. Amek? D wass ad ncerreg tamurt. Tamurt wacu i izemren ad tt-icerreg, wacu i izemren ad tt-yebḍu. Belli ki kod tesḥissifeḍ, bɣiɣ ad fehmeɣ belli keččini seg wigad yessaramen timunent. Asma, nekkini, mada biya, kul yiwen ad iɛic ddunit-ines, kul yiwen ad yaf lehna di tmurt-is, kul yiwen ad yaf ayen akk. Ḥeqq Rebbi, wallahi lɛaḍim, uqsimu laka billah. Wallah, nekkini uqsimu laka bi iɣẓer ameqqran, ar bɣiɣ timunent. Kemmel awal-ik. Fehmeḍ? Mada biya ad ruḥeɣ deg ubrid, bit ḥif ad d-mmagreɣ gma, neɣ ad d-mmagreɣ lǧar-iw, neɣ ad d-mmagreɣ la famille, neɣ ad d-mmagreɣ, neɣ ad d-mmagreɣ imeddukal, neɣ ayen akk. Wallah, ça fait plaisir. Ddunit akk Rebbi akk ad ttɛici, tmurt-agi, tmurt luleɣ dagi, ad mmteɣ dagi, kulci ad ɛiceɣ dagi, xedmeɣ dagi, ur ttɛici ara akken i yi-yehwa, neɣ amek? Ilaq ad ɛiceɣ akken i yi-yehwa. Mais annect-agi irkelli, annect-agi akk d la justice. La justice. La justice ɣur-s tilifun, mazal ad tehder keččini, drawc. Dagi zemreɣ ad k-d-iniɣ nekkini. Tanemmirt a JSK, yal yiwen, ččuren wulawen, d tidet, tamurt n ddel, tamurt uskerkes. Asma, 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 mačči d tamurt n, asma, asma. La justice, ma d, bon, ssneɣ la justice anda tella. Ssneɣ palais de justice, ssneɣ, mais la justice ur tt-ssineɣ ara. Wellah ma ssneɣ, lḥeqq wellah ma ssneɣ. D Rebbi, Rebbi sebḥanu t-yessnen. Akked wigi i tt-iḥekmen. Dagi i yellan. Acu axer? Tanemmirt a JSK, tanemmirt i kečč i d-isfeqden ar ɣur-i. Ddunit tḍeḥḥek u tbekki. Hada, efk awal i wayeḍ nniḍen. Tanemmirt a JSK, tanemmirt i keččini, yal yiwen d awal-is, yal yiwen d tikti-s. Tanemmirt i kečč i d-isfeqden ar ɣur-i a JSK, ad k-iḥemmel wayen yelhan, ad d-isteqsi fell-ak. Tanemmirt. Ulac. Ad fkeɣ awal i Nouveau Ḥmed Markina. Ḥmed, ansuf yes-k, azul. Nouveau Ḥmed Markina, amikru-inek. Balak d leɣlaḍ. Baba Si Massi, azul. Wagi n'est pas là. Mmi-s n Ǧerǧer, ansuf yes-k, azul. Azul fell-ak. Ansuf yes-k, azul keččini. Ansuf yes-neɣ akk, wid-agi. Tanemmirt, tanemmirt i keččini, azul. Ṣaḥit, ṣaḥit. Mehna, ma d-yenna, ma i d-ihedder yiwen i d-isefhama, i wakken ad s-tiniḍ ddwa-s ad tcerreg tamurt, ad tt-id-tafeḍ, ireggel. Pourquoi pas kini ddwa-s ad tcerreg tamurt? Tura nniɣ-as akken ɣef usḥissef, yeqqar terwi di Lezzayer-agi, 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 nniɣ-as i ddwa-s, acu, ddwa-s ad ncerreg tamurt. Acu akka, ak-yeqqar ada, ur d-yenni ara, ur d-yenni ara. Ansuf yes-k a mmi-s n Ǧerǧer. Atan wawal ɣur-k. I keččini acu tenniḍ di tikti-agi, a mmi-s n Ǧerǧer? Nekkini, nekk acu ak-d-iniɣ di tikti-agi, tanemmirt-ik a Yagawa, déjà mi d-tsuliḍ akk. Fi amezgaw. Tanemmirt i wid ad d-ismeḥsisen. Atan wawal ɣur-k, ini-d. Llan daki, di lgast-agi, ameskar akk ad d-ismeḥsisen. Nekkini ak-smeḥsiseɣ, ufiɣ-d belli ma as-tiniḍ i yiwen, isekk ddwa-s ad tcerreg tamurt, ẓriɣ ama ad isetḥa ad k-d-yini ddwa-s ad tcerreg tamurt, neɣ ad k-d-irripundi. Kma ad iyi-d-afeɣ yiwen déjà yessetḥa bac ad k-yini ddwa-s ad tcerreg tamurt, ça veut dire c'est pas normal. En plus de ça, ad k-d-yini, uqsim billah. Uqsim billah, akin, acu ad irgel ddwa, ibba ddwa-s ad tcerreg tamurt. Normalement, angal uqbayli, ad t-nqessed, ad t-nseḥḍer. Mačči nekk i k-d-yennan akka, neɣ mačči kečč ad d-yinin akka, Yagawa. Yenna-t-id Lwennas, iɣsan-is di talwit, ddwa-s ad tcerreg tamurt, ilaq ara nsetḥi s wawal-agi. Ma ad iyi ad d-tafeḍ aqbayli yettcekkir Meɛtub, yettḥami ɣef Meɛtub, ihedder ɣef Meɛtub, ma as-d-iniɣ la parole i d-yenna netta, akken ddwa-s ad tcerreg tamurt, ad s-t-id-iniɣ, yettsetḥi ad d-yini annect-agi, neɣ yettaggad, neɣ yettkikru. A mmi-s n Ǧerǧer. Safi, mačči ma nkemmel awal. A mmi-s n Ǧerǧer. Oui. Ur ṭeggir ara les 2 minutes i k-d-yeqqimen deg wiyaḍ, mmi-s n Ǧerǧer, acu yellan deg uqerru-k, tikti-inek? Tikti-iw, nekkni tellement moi, nettɛici, amek i nettɛici akka di ddunit-agi, surtout di tmurt-agi, amek i nettɛici akka. Nekkini, j'accepte, i k-d-yenna ddwa-s ad tcerreg tamurt. Awal-iw ar da. Fhem-iyi-d mliḥ. Fehmeɣ-k-id, acu ma tebɣiḍ ad temmeslayeḍ, mazal lweqt-inek, mmeslay, ini-d ayen tettxemmimeḍ, ayen tebɣiḍ, ini-t-id. De toute façon, mazal-iyi akid-wen. Aql-iyi akid-wen, ad smeḥseɣ, ad wen-d-rnuɣ. Ok, ihi, ma yella iṣaḥ-ik-id wisem-is, ma yella tebɣiḍ ad d-ternuḍ awal ar deqqal, akken ceggaɛ tinubga tis snat ad k-id-ssaliɣ, mbaɣ i ugur. Ok, d'accord. Akka, igawa. Tanemmirt a mmi-s n Ǧerǧer. Tanemmirt i kečč i d-isfeqden ar ɣur-i. Ad ssiwḍeɣ sslam i 350, 45 personnes akka d-ismeḥsisen, tanemmirt-nwen. Tanemmirt i nitni, tanemmirt i nitni a mmi-s n Ǧerǧer. Ad fkeɣ awal, uqsimu bi iɣẓer ameqqran, lɛaḍim, ansuf yes-k, azul. Iɣẓer ameqqran. Azul. Ansuf yes-k, azul keččini. Ur k-nsell ara akken iwata, txuṣṣ-ik ad iniɣ la connexion. Peut-être ad kkseɣ. Yeṭṭuqet uskerwec. Maɛlic, tura tsellem-iyi-d. Akka igerrez, akka i d-nsell akken iwata. Ansuf yes-k, azul. Atan ihi, kkseɣ ibawen-nni, rriɣ deg umeẓẓuɣ i wagma agawa. Akka igerrez. Tanemmirt imi d iyi-d-tessewṣiḍ awal ad iliɣ akka gar-awen ukli. Fell-am zgawen, iqqen neqqar s Yiqbayliyen. Atan wawal ɣur-k, ini-d acu tebɣiḍ. Ini-d, meslay ɣef yiman-ik, tiktiwin-inek, amek i tt-tettwaliḍ, acu tenniḍ di leqdic-agi, la plateforme. Telha neɣ diri-tt? D ayen igerrzen a gma-tneɣ Agawa. Ssarameɣ nekkini tamuɣli-w, ssarameɣ kan, nekk ad d-iniɣ d aqbayli, ad iliɣ, ssarameɣ ad iliɣ. D ay, nekkini, nekk ad d-hedreɣ s yiman-iw. Ssarameɣ ad iliɣ, ad iliɣ. Tanemmirt-nwen, d ayaki i bɣiɣ ad d-iniɣ a gma-tneɣ Agawa. Sɛiɣ kan sin-agi imeslayen ad ten-id-iniɣ. Tanemmirt, nekkini bɣiɣ ad iliɣ. Nekk yellan d aqbayli. Aql-i yid-wen a gma-tneɣ Agawa, afus deg ufus. Taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt. Ihi dɣa, ass-a waḍ azul d aḥmayan i wat Yeɣẓer Ameqqran. Tanemmirt i kečč i d-isfeqden ar ɣur-i.